Lolotonga live ia. Hei, ʻoku ke hiki mau talanoa naʻa ʻasa mau lau, ē? Lolotonga live. Sai pē edit pē. ʻOku mou ala moutolu ngaahi meʻa fakatapu. ʻOku tuki ʻo mutu. Tā, tā vale. Tā kātoa. Tā kātoa pē. Tā kātoa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu mo ia. Tuku lalo, tuku lalo. ʻAlu mo ia. Tuku lalo, tuku lalo. Mei ʻa tā filimi. ʻAi pē ko e meʻa ʻo tolonga ka taha. Tuku lalo. Kai uka ke naʻa tō na fiemaʻu. Ka naʻa mama tō silingi ko tame meʻa pa tutu e pia. Ko e uaine mo e kai. Kali mali faita. Tamaui ena. Ko e tamaui mo e māmāloa, ʻoku na ʻalu pehē holo. ʻOua, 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 ʻikai, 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 ʻikai. ʻAi pē ke na keke. ʻAi pē ke na keke, tuʻu tauʻatāina pē ko e sikotupo. ʻOua, tō mai e. Ka ko e kau tokoni, kau support, ko e tamaui. Ko e māmāloa, ko e maʻimoa ia ʻEne ʻAfio, tau fai ko. ʻIkai, ko e māmāloa, ko e kiʻi ifi ia, ko e kiʻi ifi ia, ko e meʻa ke fakameʻa ko. Fakameʻa ko e meʻa ko. ʻO ngaahi kapaki ai pē. Fakameʻa mo e siasi ʻo Potolu ki fē. Fakameʻa mo Potolu pongipongi. Mo fakameʻa mo siasi. Ko e meʻa tō fē ko e fakameʻa. Tā mai mau. Tō fakameʻa pē online. Ke ua e polokalama fakameʻa. Lau pē mei Zoom e kau lenga, ē? ʻO tanga, ʻikai ke u te fakameʻa au. Si, President. ʻO malangaʻi ki tamasiʻi ʻanenai. Talahi mo nanga mea sinau. ʻIo. ʻE piki hala me ki Toloa, ʻikai. ʻIkai ke sai nau meʻa tau fai ko Tonga hai tau meʻa. ʻIkai ke sai ia. ʻIta mo ʻita, ē, ka sai ko fakamaʻumaʻu au ia. ʻIta mo ʻita. Kaka sifa. Ko e meʻa fotofili ko ʻene ʻita ko ʻasi ki tuʻa, ē? ʻIta, ʻita ʻi loto ka ʻita ʻi tuʻa. Soko au. ʻOi, ne manga. Kilo fāliti. ʻAi, ko e fia fina. Ko e faifekau ia. Ko e meʻa ko e tau lava ʻo kātaki. Ko e tau sipi ai mo. Kolo ʻi pē ʻi Pokona. Ko e moʻoni ʻa fili ko te mu ko tona. Ko e meʻa ke Ka tama ko ia. ʻIlonga ʻaupito pē ia e meʻa. ʻIlonga mai ʻaupito e meʻa ne lava. Ke uta e ko pata ko. Ko lava ko tama na sai na wa ko. ʻAi tau meʻa ʻAi ke ueʻi ke nau ʻauea ke meʻa ko ia. Nau ʻalu ki faifekau Metotisi ko tuki. Mano, mano ʻa te pō. Ei, ko ha meʻa ko ʻita pehē, ko ta faifekau Tonga hai, ko ta matolo. Naʻa ha meʻa naʻe hoko, ke nau kei ako. Naʻa ha meʻa naʻe hoko. Ko e meʻa, ē. Ko e meʻa faitā. Kamataʻanga ko e siasi. ʻAi pē ke ʻata Toloa ʻEva ki. Ko e fefine mo tau mai pu kau pulu. Mā au. ʻE mau tangutu ko teuteu ke mau. Meʻa faitā Tonga hai ē. ʻO tama Tonga hai ē faitā. Ke tā ia leva ke hape. Naʻe ʻikai ke ha meʻa pehē ko e toki ʻasi kau faifekau, ē? ʻIo. Ē? ʻAsi ko e kiʻi puleako ko ē ko Nasi. Ko ia. Ē. Ko ia. ʻAsi mei ai. ʻAlu ko e kiʻi. Tama Uēsiliana ko ia. ʻI hola. ʻIo, ko ia. Ē? Sai pē te mou edit pē out, ē? Edit out this semi gossip, ē? Pea ko e molemole atu ē, kātaki pē ʻoku longolongo hifo. Mole pē ko e tau tonu foki kamata ʻo tuʻo he fitu. ʻUhi ko e ʻalotāmaki pea mo e kiʻi tōmui mai ko e togia. Pea te tau kiʻi matolo atu. 7:30 ko e tau kamata. Mou kātaki pē ko e tau ngaahi tēpile naʻa ku ʻosi ʻi ai pē hingoa. ʻAi tēpile. Tau kiʻi fakamokomoko pē naʻa ku patu. ʻAtā ke maʻu ia. Kae tali ai pē ko e tau kau tā meʻa eni, tau heni pē. Fakalatalata pē ko moutolu ko eni, kae lele ke tau kakato mai ko tupe kau. Ko e fakamolemole atu tau kau ʻi ko hi. ʻIa. Ko e hā, ko e tau lotu kamata. Mālō pē. Ko tau tupe ē. Ko e. ʻAlu au ke mau tau fakafaifekau atu mei heni. fanongo mai pē māmani hono lau e Tonga High School. Fai mo meʻa mo toko ko faingataʻaʻia ʻo e Puleʻanga Tonga, like e ko Tonga High. Ofi koe ka. Ofi ia. Saine, mālō mo lava mai, lelei. Sela, mālō e. Mālō, tuʻu hake ke holo ka. Lahilahi e tō falelotu. Sela pa. Tāmateʻi hifo e valu pē, ʻai pē. Sai pē. Ko e hā e foʻi lea ko e ngalu ope? Naʻe ʻasi he lisi ko ē ʻū lea faka-Tonga ʻi Tonga, pea ko e toki faʻu. Ko e toki coin foʻou, ē? Toki maʻu pē, ko. Ko e Siasi Lavaka ē. ʻIo. Ko e Siasi Lavaka ko e ngalu ope. Hangē ko e version faka-Tonga ko e pakulā. ʻIo, ko e, ko e. Ē, ko e pē. Toki maʻu pē, ko e. Ko e kapau te mou fanongo mai mei māmani ko eni ko e faʻahinga foʻou e ope ko e pakulaʻā. Ē? Ko ʻene tangutu ko e tau kui ai. Pakulaʻā manatu ki he uo ʻi Toloa. ʻIo. Tātā mai pē ngaahi hāmoni e kolisi. Tamale. Kau koutou, kau koutou. ʻI fē ʻa Mafihiva mo e Mista. Ē? ʻO kele. ʻO ia. He teni. Mou mai, mou mai kakai. Mālō ko e tā meʻa. Sai. Ko e lālanga. Sai pē. Mo ua pē. Mo e iho, ʻo. Ko e lio ia. Pea ko e au te taulaki, ko e mo tau mika. Simote, ʻai nau i puna to ia. Toni, mo mai ke. Mai ke sia ko Toni. Sia. Lote, lote. Toni. Mālō. Fakafofongaʻi longo teke. Ko ia. Ko e ʻaho pē kai te aki. Mo tuku ia atu he ope. ʻIo. Ko e ongo taikale ʻo Simafuna. Mafua ʻuta. ʻIna ke hape toa ʻi ha? ʻIkai. ʻOsi laulau mai pē tai. Naʻa ma pā ki mau ai fononga mai. ʻOsi tō pē fakamole. ʻIkai ko e amount of people. It's the quality of people. Quality. People. Nau fakakaukau mai nautolu tau liu ano. Tau liu te au pē ta. Tana ke tau mai. Ē? Nā mātou e oki. fai pē tuku ni ko e muʻa, ko e kamili tauʻolunga. Ko e faingataʻa ko ē ʻetau kau ki he meʻa ko ē ʻa Tonga. Ko ʻene lea mai pē kau tangataʻeiki. Ē? Tuku ʻetau ngaahi fakakaukau fakalaumālie. ʻIkai pehē. ʻIkai. Tau fihia. ʻIkai, ʻai ke tau fā. Ko e meʻa pē kau polisi muʻa ko ʻenau tuʻutuʻuni fakamatelie. Lima fuka ka tau tuʻu tau fakakaukau fakalaumālie. Sai ange pē fakamatelie. Ka mahino ua. Ka mahino. Mālie, mālie. Tau saiʻia pē ngaahi fasi ko Fangatapu, Faleafa. Ko ui ko e taʻahine ko ʻene ʻave hono ongo ʻalo kolisi. Ē? Mālō, ko e tau meʻa mo kātaki, ko e tau, ʻe pē ko e meʻa naʻe fakalea ki ai ʻanenai, ka tolo atu ʻetau taimi, haafe 8. ʻAi tau lotu kamata, kamata pē ke māpō mani. ʻIa, kole fakamolemole atu pē ko ui ko lahi ka tau paleni. Ui ko e fakafaingamālie pē ko e meʻa kamata. Pē ʻi he ko eni. Kātaki pē ka tau. Pē fēfē pē ke lava leva ki fatongia he pō ni ko tuʻu toe. Ko tina hoko mai ʻe te lava ka ko lahi ange. Fakamālō atu kimoutolu kuo mou lava mai he pō ni. ʻAtā pē kau tā meʻa ko ia ʻa e Mamaloa. Fakaholo atu pē ko hoʻomou meʻa. ʻA pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Kātaki ʻo fakahoko mai maau pē, pē ʻi tō mai. Ia. ʻE toki fai ʻetau lotu kamata ki haafe 8. ʻA hili ʻe hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama. Mālō. ʻIo, lava lelei. ʻIkai ke lava e tai. Meʻa pē taki pē. Lava lelei. ʻIo, ko eni live. Hi, Mother. Tēpile pē ʻa Longoteki, ʻoku ou fefine pē ʻoku ʻi ai ko sai. Ka toe ngata ka tama tangata ko nau toe nai tuʻa. Ka ko e ʻuhinga pē ko ha taha ʻo haʻu. ʻAi mo na pā ia he fakataha ʻi Tonga. Ka ke nofo atu ʻi Tonga. ʻAi ke ko au. Naʻe ʻikai foki ke fakalea mai ia. ʻOku tolu ko ē ʻo maʻanga lahi pea ō. Ko e foʻi fakalea. Kuo ʻomai ke tau tina mo fakafetaʻi, ē? Pea ko e meʻa ko ē naʻa tau ō mai ai. Ko e foʻi fakalea, kuo ke tau lotu mo fakafetaʻi. He kapau naʻe tuli foki ko. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga meʻa ē, ʻoku ʻalu au ki ai. ʻOku ʻikai ke u ʻalu au fakaʻaliʻali pe ko e hā sēniti. ʻOku ʻalu pē ko e fakaʻaliʻali. Ē? He kapau naʻa ku ʻilo au ia ko e ʻai sēniti. ʻOku fai ʻa tau ia ke fale koloa ko maʻamaʻa ke kai. He ko e kakai mākona ʻe tola ʻe fānoa he hōtele, ē? Pea ʻoku ʻai ai e ipu uaine mo e. Ka koeʻuhi ko e fakaafe mai, ko e ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Meʻa ke pehē ake ia. Kapau ʻa ha seni, ka ke hā. Fakalea ia, kapau ʻa ha seni, ka ke hā. Ua lo, ka ua ko mai ke tau lotu mo fakafetaʻi. Sai pē ko e kiʻi. Tā maua ʻe ke nge pē ʻoku fai he fiha. Talamai ia. ʻOku fai he fitu ka mo hanga uaine. Siʻi vave hake pē ko e stroke. Sai pē ko se pē ʻana ia pele ʻana ko. Ia mo meʻa ia. Ina ʻoi ka se si ka ke a taimi ke sio ai. ʻAi ko Kalisi Leka ia. ʻAi ko na fai tokatau tangata pē. Fā tangata pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taʻahine. Pea mo ko eni foʻi tangata. Ko hono ia pē pē sai. Ka ko naʻe ʻi ai ha taha. Oh, what's your brother's name? Sai pē sela. Mahalo no. pē ko e ipu eni ko maʻu ē. Ko e ipu pē ko ē. Fiemaʻu ha kiʻi ipu. Ko e sio ko ē naʻe kamata naʻe ʻalu hifo ki Kenipela. Ko e ko faka. Kuna ʻaki hola. He full time COVID. Ko e ko faka. Ko e vegan wine ia na. He pusi sa ia. Ko e rosé. Tā meʻa. ʻAua. Ke anga pē li atu. ʻEke, ko e meʻa naʻa ku ʻuluaki ʻeke ko ē ki poto ko ē. Taʻu ʻeni meʻa ne ngāue, ko e tala mai ʻo. Tala mai taʻu totonu. Fakataha ko ē, ko e tala mai ki te holo ki lalo. Mālie, mālie. ʻOi, mālō atu, tau tā meʻa ko ia. ʻA mālō, ia. Tangi ia ko e pō ni, pea ʻoku ou tui pē kuo taimi ke tau kamata. ʻE hafe ko ena ʻe 8. ʻA ko ia he ko e tatali. Tautolu ko ia ʻoku tau mui mai, pau pē ke tau tulituli he taimi. Koeʻuhi ko e fanga tangata ko ia. Ko ia te tau kamata leva, ʻe fai haʻatau lotu. Kole ni ki he kakai faifekau, Reverend Tofina Moa, molemole mai ka fai haʻatau lotu. Mālō. Mālō, kole ki he kau tā meʻa, ke taaʻi mai ʻetau foʻi himi kae fai ʻetau lotu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Hēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he houa ko eni ke mau lōnuku ʻi māmāloa, ke mau kau fakataha pea mo e ngaahi kaungā fononga ʻa e kau kolisi tutuku, pea mo homau ngaahi kaungāmeʻa ʻi he ngāueʻanga ʻo e efiafi. Talanoa ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni ki he fakaafe kātoanga naʻe fai ʻe he ʻAfiona. Ko e tala ko ia, ko e tala kiate kinautolu ʻoku ʻikai ʻiloa ʻi he fonua, ʻi he nofo, ʻi he sōsaieti. Pea ko e efiafi ko eni, ko e ʻafioʻi ʻa e kaveinga ʻo e ngāueʻanga ni. Fakafetaʻi e fakakoloa kuo fai ʻe he ʻAfiona, ʻo mau lōnuku mai ai ki māmāloa. Pea ko eni kuo fai e talitali ʻa ho kakai ʻe he Palesiteni, kae ʻumaʻā e Pule Ifi pea mo e kau ifi. Mau lōnuku, kuo ke teu ʻa e tēpile, pea kuo mohe. Pea mau lele mai ke mau kau ʻi he teu, ʻi he ngāueʻaki fakaʻaongaʻi ʻa e teu kuo ke fai. Pea ʻoku mau fakamālō ʻi heʻemau kau hoʻo lau. ʻIkai ke mau moʻua ha meʻa, ko e fakahā atu ʻaki ʻa e fiefia ʻo ʻemau moʻui ʻi he fakaafe ʻo e efiafi ko eni. ʻo e taumuʻa, ke ʻafioʻi e ngaahi talēniti naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa hoʻo fānau. Pea ʻoku fakaʻamu ʻa e kautaha ifi ʻa e Kolisi Tutuku, Maamaloa Brass Band, ke fakalakalaka ʻa e fānau. Pea ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi. ʻE ʻOtua, tokoni mai ki he kaveinga ʻo e ngāueʻanga ʻoku mau lōnuku ai ʻi Maamaloa. Ko e hā ha meʻa te mau fai, tuku ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Ke tuku ke ʻaonga ki he ngāue pea mo e taumuʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻa e ngāueʻanga. Hāʻele mai ke tau ngāue he efiafi ni pea tataki kimautolu, ʻoua naʻa mau hē pea ʻoua naʻa mau faingataʻaʻia. Kae tuku ke mau mamata ki he fai meʻa lahi ʻa e ʻAfiona. Te mau ongoʻi ai kuo nonga, kuo kakato, pea kuo lava ʻa e meʻa naʻe fai ki ai e fakaʻamu. Tataki kimautolu, hokosia ʻa e ʻilo ʻo e efiafi ni. Pea tuku ke mālohi ai homau sino, ke lava ai mo e ngaahi fatongia. Tāpuakiʻi kinautolu naʻa nau teu ʻa e meʻatokoni ko eni. Fai atu ʻemau feohi, pea ke ʻōʻōfaki kimautolu ʻaki hoʻo kelesi. ʻAfio mai ā ka mau fakaongoongo atu. Mau kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, ko e lava ʻo kamata ai e pō ko eni. Ko ʻetau ngāue ki he pō ni, kuo loto ko e Siutaka ʻi Moana, ka ʻofa ke ne hoko ko e MC he pō ni, ka ko e fakataukei atu pē ʻi hoku tuʻunga ko e tokoni pule ifi, pule ʻi Ako ʻi Aotearoa. Ko ia ʻe ʻave leva kia Siutaka ke ne hoko atu fatongia ai. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe lotu kamata fai ʻe he faifekau. Hūfanga pē he lotu kamata kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ko e tokoni tauhi paʻanga ia ʻa e Kolisi Tutuku, ko Filinamoa, ʻe lotu kamata. Tau hangē pē ko ʻetau veesi ko ē ʻo e ʻaho ni. We keep telling the wonders of God. In our society, the Tupou College Society, in the skies, keep the wonders. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai, koeʻuhi ko e Kolisi ko Tupou, keep telling the wonders of God. In other words, the glory of God. Ka ko ia ko e pō ni, ko ʻetau ō mai, ke tau hanga ʻo talaʻi ʻa e meʻa fakaofo ʻoku fai he kau ifi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, koeʻuhi ko ʻetau pō ni. Ka ko ʻetau ō mai ʻatautolu, neongo ʻetau masiva, pea mo ʻetau tukuhāusia, hanga he ʻOtua ʻo fakamāfanaʻi kitautolu. ʻI heni ai ʻa e Minisitā Paʻanga Mālōlō ʻa e Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, ko ena ko e fakamelomelo ia ʻo ʻetau wonders ko ē ʻetau mamata ki ai he pō ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi tēpile ko eni, ko e tēpile ʻe 12, ʻa, ko e tokolahi pē ia ʻo e kau ākonga, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 120,000 ke tau tānaki he pō ni. That's what's the wonder of God. Keep telling the $1 million we gonna donation for tonight. Ko ia. Ko e ʻosi ko eni, ko ʻetau polokalama, ʻetau kiu kātoa, ʻetau meʻatokoni, koeʻuhi pea mo ʻetau, kae ʻuluaki fai, ko ʻene ʻosi pē ko e lea, ko ʻene ʻosi pē ko e lea, pea kamata leva ʻa ʻetau tina. Ko ia. Ka ko e lava pē ia ʻa e kiʻi lea fakafeʻiloaki, ʻe paasi leva ki he lea talitali, ʻe fai e lea talitali, ko ia kau tā meʻa, teuteu mai pē ʻa e ngaahi foʻi performance pē ʻe taha ua, tau teuteu ko ē ki ai. Pea toki fakahūhū ai pē ʻa e ngaahi lea, pea mo e ngaahi tauʻolunga, tau fakahokohoko ai pē ʻanai, kae tuku ange muʻa ki he lea talitali, ʻe fai e lea talitali, pea fai leva ʻa e tau ngaahi polokalama. Mālō. Kole fakamolemole atu pē ka tuku ke u ʻaʻau atu muʻa he faingamālie ko eni ʻo kakato e fatongia, lea talitali, moutolu kotoa pē ʻoku mou loto māʻulalo, mou meʻa mai he pō ni, matangi, fai atu he pule ifi, maʻa e fai ifi, mo e fānau ifi. Māmāloa, kau ako tutuku mai ko se tuku. ʻEke fai e lea ko fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Fakatapu foki ki he fānau houʻeiki, maʻana fakamakapuna. Fakatapu heni kia kātoa ki Toloa, ʻo maʻa e fātanga. Kātoa ki Pouono, ʻo maʻa Kula Heako, Sitakaimoana, maʻa matāpule. Fakatapu makehe foki heni ki he tangataʻeiki palesiteni ko Sikuku, Toketā ʻAisake Takau. Pehē ki he kau kōmiti ko ia, executive committee ko ia ko Sikuku Lahi. Fakatapu mamahi foki heni ki he tangataʻeiki faifekau, ʻe lava e lotu kamata maʻatautolu he pō ni, ʻo maʻa Fakaʻuvea Tonga. Pea ʻoku ʻoatu e fakatapu mavahe heni, pau fakataha heni, pea mo e minisitā mālōlō, Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio pea mei Tonga, ʻoku ou koloaʻia ʻa e tina e pō ko eni, ʻoku meʻa heni ʻa Tēvita Lavemaau, kae ʻumaʻā Peau Haukinima. Pea pehē ki he kau tutuku kotoa pē, kau kolisi muʻa, kae ʻumaʻā e kau kolisi mui. Moutolu kotoa pē, ngaahi maheni, kae ʻumaʻā ngaahi fāmili, tau kau fakataha heni he pō ni. ʻOku ʻi tuʻa pē foki hē ʻa e Tanoa, pea ʻoku ʻi ai ʻa Mafihiva, kae ʻumaʻā kau Longiteki. Ka ko e fakakoloa e pō ni, kāinga, ʻoku mou tali fakaafe māʻulalo naʻe fai atu ʻe he pule ifi, kae ʻumaʻā e kau ifi ko ia, kau ako tutuku ʻo Tupou. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e talitali māfana kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha heni he pō ni. ʻIkai ke lōloa e lea ko eni ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamaʻalaʻala atu e ʻuhinga e pō ni pea mo e ngāue ko eni naʻe fai atu ai e fakatangi kiate kimoutolu. Mou meaʻi kotoa pē ko e taʻu ʻaki eni hono tolu ʻa e fokotuʻu e kau ifi, ʻa e kau ako tutuku ko ʻEsite Tupou. Loto lelei e palesiteni kae ʻumaʻā ʻa e kau kolisi muʻa ke fakahingoa ia ko e Māmāloa. ʻE toki lave atu e palesiteni ʻanai he lea fakaʻosi ki he ʻuhinga naʻe ui ai, ʻe fakahuafa ai ʻa e maʻimoa ko eni, ko e Māmāloa. Pea ʻoku mou meaʻi kotoa pē ko ʻetau polokalama ko ia ʻa e kolisi tutuku faʻa ʻoatu he Tokonaki. Teuteu atu e ifi Māmāloa ke nau kau atu ki he feʻauhi sivi ifi ʻa Nuʻusila ni. ʻA ia ko e sivi ifi fakataʻu ia ʻoku kau ki ai e ngaahi ifi palasa kotoa pē ʻi Nuʻusila ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku lau monū pea lau tāpuaki ʻa e kolisi tutuku. Ko e fuofua taimi eni ke hū ai ha ifi Tonga ʻi Nuʻusila ni ʻo lēsisita pe kau he sivi ifi ko ia ʻa e ngaahi ifi palasa ʻa Nuʻusila ni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa fakahisitōlia ia ki he kau tutuku pea mo e kau ifi tutuku ʻi Nuʻusila ni. Ko e kau ifi ko eni, ʻoku fakamolemole atu ʻoku ʻikai ko e kau kolisi tutuku pē ko Tupou. ʻOku ʻatā e ifi Māmāloa taha pē ʻoku fie ifi, ʻe fie kau mai ki he fatongia ko eni. ʻI he lolotonga ni, ʻoku lolotonga ʻi ai ʻetau fānau pē mei Kolisi Tonga, ko ʻetau fānau pē mei Kolisi Mailefihi, pea mo e ngaahi ʻapiako kehekehe ʻi Tonga ʻoku nau kau mai ki he ifi ko eni. Pea ʻoku lele lelei ʻaupito e ifi he taimi ni, ʻoku lele ʻa e ʻakatemi, ʻa e ifi ʻoku lele he ʻaho Tokonaki kotoa pē. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai e youth band ʻa e ifi, pea mo ʻenau junior band, ʻi he ifi Palasa pea pehē ki he ngaahi meʻalea kehekehe. ʻOku lele ia ʻi Maamaloa he Tokonaki kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakaafe kapau ʻoku ʻi ai ha fānau te nau fie kau mai ki he fatongia ko eni ʻoku taʻetotongi pē. Ke ʻomai hoʻomou fānau ʻo kau mai ki ai. Fai pē feinga koeʻuhi ke ʻi ai ha tokoni pē mei he puleʻanga ke fakalele ʻaki e ngāue ko eni ka ko e taimi ni, ʻoku ʻi ai pē kau tiuta ʻoku nau fakalele e ngāue ko ia. Fai ʻaki pē ʻa e ʻofa. Pea ko ia e ʻuhinga ʻo e pō ni, ko e lungulungu pē ha kiʻi sēniti ke tokoni ki he fatongia ko eni ʻoku teu atu ki ai e ifi. Mau fononga atu ki Uelingatoni ʻi he ʻaho 11 ko ia ʻo Siulai, ki he ʻaho 17 ʻoku fai ai e Fellowship Ifi ʻa Nuʻusila ni ki Uelingatoni he taʻu ni. Pea ko ia ko e ʻuhinga, ko e mahalo ko e ʻuhinga ia e fatongia ko eni. Ka ʻoku kei lahi pē ngaahi meʻa ke fai ki ai e tokanga. Naʻa ku fakaʻamu pē ke fakamaʻalaʻala atu ʻa e ʻuhinga e pō ni. Ne loto lelei ai e pule ifi pea mo e kau kōmiti ifi ke fokotuʻutuʻu e pō ni ʻaki hanau ngaahi tēpile pē ʻa e kau executive. Pea ʻoku fakafiefia, ʻoku fakaʻamu pē ke tau hanga ʻo recognize he pō ni. ʻOku ʻi ai e ongo sponsor ʻe tolu ʻoku nau kau mai he pō ni ko ʻenau tēpile heni. Ko e ʻuluaki ko e Sam T. Payne, ʻa ia ʻa ʻOfa pea mo Sela Fatai. ʻOku nau kau mai ʻo ʻi ai ʻenau tēpile he pō ni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau tauʻolunga he pō ni. Kau ʻa ʻOfa pea mo Sela he tokoni lahi ʻaupito he meʻa fakapaʻanga. Ka tokoni ke lele mai ko eni ʻa e ifi he taʻu ni. ʻI ai foki pea mo e tēpile ʻe taha ʻa Sione Puloka pea mo ʻAmelia, pea mo e ngaahi kautaha ʻoku ʻiloa ko e JT Contractors. ʻA ia ʻoku nau fai ʻa e sima, ko e ʻā mo e ngaahi ngāue kehekehe. Ko ia ʻoku ou, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie kau mai pea mo e kautaha ko eni ha mo e ngaahi ngāue, ʻoku ʻatā e kautaha ko eni ʻa ʻOfa, ʻenau kautaha vali mo e ngaahi ngāue kehekehe. Pea pehē kia JT, pea mo ʻenau kautaha contractor ko ē ki he ngaahi sima mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻI ai foki pea mo e Sala Kava Trading, Mano pea mo Lupe, ko ʻenau tēpile heni he pō ni, ko ʻenau tokoni mai ki Maamaloa. Ko e kau tangata ko eni, ko e kau tangata ifi tutuku kotoa. Nau mateaki pea mo mamahiʻi e ifi. Neongo naʻa nau, ʻa e tokoua ena naʻe ʻi he Kolisi Mailefihi, ka ko Sione Puloka naʻa mau ʻi he Kolisi Tupou. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō ai kia nautolu ko eni, naʻa nau ala nima mai ʻo poupou mo tokoni ki he fatongia he pō ni. Ko ia ʻoku hangē pē ko e lea naʻa fai ʻanenai, tali lelei, talitali lelei kotoa pē kimoutolu he pō ni. ʻA ia ʻe toki hoko atu ʻe heʻetau MC. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi atu ʻaki ʻa e kiʻi lea pō ni, pea mei he folofola himi. ʻEiki, ʻoku ke ʻofaʻi e meʻa kotoa pē. ʻUmaʻā hoʻo kakai ka nau tangi hake. Hangē tofu ʻenau fai ka kole fānau ki faʻē. Pehē pē hoʻo fai, ʻo mau masiva. Ko ia pē kiʻi lea, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō ki he Tokoni Pule Ifi, he lea talitali ko ē kiate kimoutolu. I'd like to translate what he was talking about. We keep declares what he has done for us. Ko ia, ko e pō ni, tau ō mai ʻo declare ʻetau tina ko eni, ko ʻetau lī paʻanga. Ko e taimi ni, ʻOsi fai foki e lotu tāpuaki ʻa e tina he tokoni taʻe paʻanga. Ko ʻetau kamata eni ʻetau tina ʻe kau ifi. Ko e foʻi miniti ʻe 30 ko ē te tau tina ai. ʻOku ou kole atu, ʻoku tā ʻa e ngaahi fasi hāmoni. ʻIkai ke u ifi, ka ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē au e ngaahi fasi ko ē ki he tina, ko e fasi ki he tisikou, ko e fasi ki he lī paʻanga, ko e foʻi miniti ʻe 30 ko eni kau ifi. ʻE sivi ai kimoutolu, ka ko ʻetau miniti ʻe 30 ko ia te mou tā ai, ʻe tau kiu mai leva, ʻetau ʻū fakanofonofo, ʻi he pē kau fakanofonofo, ʻe tau kamata pē pea mei he tēpile ko eni ʻi muʻa ni, tau fakanofonofo, ka ko ia ʻoku ou kole atu kau ifi, tā mai leva ʻetau foʻi miniti ʻe 30, kae kamata ʻetau meʻa mai e kau fakaafe ki heʻetau tēpile ʻilo. Ko ia tā, kau fakanofonofo, ko eni ko e kau pālangi eni, te tau kamata mei he tēpile ko ena ʻa Tamale, ʻo ʻalu atu ai he, aʻu ai ki he tēpile ʻa Palesiteni mo e Minisitā Paʻanga Mālōlō, tau haʻu ai foʻi toko fā ko ia. Tā leva ʻetau fasi, would you please, the first four table at the front, would you please come follow us and we queue to the reception at the back. Mālō. Yeah, come on, go in. Fakamālō ki he MC, ki he lea māfana. ʻOku kātaki pē ko e tau hokohoko pē ena, ʻo meʻa hifo pē ʻetau polokalama. ʻOku pē kamata ke lahi pē teu he pō ni. Kai pē ke au ke hot fire. ʻOku kātaki pē, lahi pē teu, ʻe te mou ō mai ʻo kiu he ʻo tuʻu ai ʻo lolo, ko ʻene ʻosi mai meʻa ka mo ni mo, ka mai nei. Mālō, mālō. Fakamālō, fakamālō kau tāmia. Kātaki pē ka taukei atu pē ʻetau polokalama ko ē ki he pō ni. Ko ʻene hili ko ē ʻemau meʻatokoni hangē ko ē ko e tuʻutuʻuni ʻa e MIC, ʻetau miniti 30. Hoko atu leva ʻetau ngaahi tauʻolunga. Fakaʻamu ko ē he pō ni, ko e meʻa naʻe lave ki ai e MC ko e foʻi tēpile ʻe 12 heni. Kapau te mou sio hifo ki heʻetau polokalama, hokohoko pē Puleifi, Lopeti Takau, hoko hake ʻa e tokoni Puleifi, Paula Taufa, hoko hake pea mo ʻetau sponsor ko Sione Puloka, hoko hake pea mo ʻetau sponsor ʻe taha ko Paiola Fatai, hoko hake pea mo ʻetau sponsor ʻe tolu, Kava Trade, ko Mano Kava. Hoko atu ki ai e tokoni fai Langi Mausia, pea mo e talēkita ko ia ʻo e ʻAkatemi, pea mo e Junior Band. Hoko atu ki ai pea mo e tokoni fai, ko Saia Manu. Pea hoko kia Kalino Kong, ko e fai ia ko Supu. Ki ai pea mo e tauʻolunga ʻa Long Teki ʻAuna, ko ia 7382. Eni ʻa Vakalahi ka Masikei ko e kau tutuku ko ia ʻo e Long Teki valu, Long Teki, ka hoko ʻenau tauʻolunga. ʻOku fakamālō lahi foki mei heni ʻa Faleafā ʻo Talana ka ʻomai hono hoa Kalo ke faifekau. Kulupu lotu hūfia ʻa e fāmili ʻOkoʻoko. ʻA ia ʻoku nau māfana mai ʻenau tēpile, tauʻolunga. Hoko mai ki ai, pea mo e kosi lahi ʻoku ʻi ai e kau ʻasi kōmiti ko ia, ʻi ai e palesiteni, pea mo e sekelitali, pea mo e kau kōmiti pule ko ia ko Situku. ʻE tāpuni leva ʻetau ʻinā he pō ni ʻaki e tauʻolunga fānau ifi ko ia ʻa Māmaloa. Ko e fakaʻamu ko ē he pō ni ʻe toki fakahoko atu he MC, ʻa ia ʻi haʻo ʻofa. Matangi ko eni ʻoku fai atu he fānau Māmaloa. Tauʻolunga ko ē ʻa e tēpile ko ena ʻoku ke meʻa ai, meʻa mai pē ʻo foaki ia ko e ʻofa ia mo e tokoni. ʻE langa fatongia ko ena ʻoku fai, pea mo e teuaki atu fononga ʻa Māmaloa, ʻa toni sivi ko ia no. Ko ia ko e anga ia ʻo e pō ni, ʻoku ou kole atu, ʻa e tēpile. ʻE fuʻu teu ko ē naʻe fai ʻe he kau kōmiti mo kinautolu kinautolu he pō ni. Kai, ʻe toe kai, faʻo. Lava kotoa pē ʻū meʻa ko ia. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoua te mou ʻohoʻoho, maʻu meʻatokoni, ʻatā pē, lahi pē taimi. Ko e ʻanaki eni. ʻAtā pē ʻetau taimi. ʻAtā pē pea mo e ngaahi tēpile, ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu, ke tokanga ki ai, ʻoku ʻi heni e faifi. Pehē ki he kau pule kuki, ʻa eni ko Elenoa Pongi, ka ʻomai ʻa Sela Takau, ʻa Tangoi Tuiaki, pehē kia Sela Fatai, ka ʻomai ʻUpe ko e kau kuki ia. Lava mai ʻo sio ki ai, ka hā hoʻo fiemaʻu ʻe maʻu. ʻE maʻu haʻo uaine, maʻu mo ia. Ha meʻa pē ʻoku ke maʻu, tele mai ke panapana mai. ʻA ia ko e anga e fokotuʻutuʻu he pō ni, ka ko e folau ko ē ʻetau vaka he pō ni, ʻe fakahoko ia heʻetau MC he pō ni, Takaimoana, ʻe fakahokohoko atu ʻetau ngaahi tauʻolunga. Ko e taimi tatau ʻe fai e ngaahi tauʻolunga, fakavahavaha atu ʻaki e ngaahi performance ʻetau fānau ifi. ʻOku ʻi heni foki pea mo e papālangi, loto māʻulalo ke kau mai ki he ifi ko ena ko Situku. Ko e finemui ko ē ko Etuina Fong, perform pea mo ia he pō ni. Kei single pē ʻa Etuina. Ko ia ko moutolu ko ena ʻoku fakafiefia ha papālangi, ko e papālangi eni ʻoku ʻi heni, mai pē ʻo fakalea mai. Kau mo Etuina, ke perform he pō ni, fakafiefia ki he pō. Fakamolemole atu pē kia moutolu, kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga e teu ko ē ʻa e fānau, hangē pē ko ʻetau himi ko ē naʻe lau atu. Ko e kole eni ʻa e fānau, pea te tau fiemālie kotoa pē ki he meʻa maʻu ʻe he fānau. Lava pē ki ʻapi mālō. ʻIo, ko e meʻa ʻe taha ko e ngaahi tauʻolunga, kapau ʻoku ʻi ai haʻo langi tauʻolunga, ʻatā ke fakahoko mai pē ki he tā meʻa, pasi tauʻolunga ke nau teuteu ki ai, telia naʻa Matavai. Mālō, mālō. ʻAi, ʻInitia mo Nukuʻalofa. Tēpile ni patā ko e kile mau ʻa meʻakai meʻa mai. Talanoa e himi tala ki Tonga mo Tokelau. Kātaki Tenu ʻo lava atu ki Tonga ki tali ko eni. Mālō, mālō, Sela. Mālō, mālō, Lupe. Kātaki pē kae fakahoko atu ʻetau kau tā meʻa ki he pō ni, ko e ʻukulele ʻuluaki, ko Tuifisi, kātaki ʻo tuʻu hake ʻo longoaʻa mai ki he. ʻOsi pasi kia Tuifisi. Kau fai pule tā meʻa ki he pō ni, ko Selu, ko e kātaki Selu meʻa, ko e longo tau tā ko eni, lolotonga fakatamaki he Navy ko ia ʻa Nuʻusila ni. Ko e fānau kau he Navy, alea mai kia Selu. Ko e kau lead tā ki he pō ni, masi ia ko Tevita Langi Moe, ko ia tā fasi he pō ni, kātaki Langi ʻo meʻa ki ʻolunga. Ko e talēkita eni ʻa e ʻAkatemi ko ia ʻa Mamaloa, ia ko e hanga ʻo puleʻi ʻo tā hoʻomou fānau. Keyboard ki he pō ni, tamasiʻi ko Savou Taufa, ʻo ne kātaki Savou meʻa ki ʻolunga. Talavou ko eni naʻe toki ʻosi mai ʻene ako pē mei TTI. Monūʻia ʻe Mamaloa, maʻu ʻa Savou. Ko e Mamaloa, ko e kolisi tutuku ia pē mei he TTI, kae ʻumaʻā Kolisi Tāufaʻāhau Malifa. Ko e foha eni, fakahiva lahi ʻa e kau tātā, kau fakataha mo tautolu. Ko e hoko atu, Floyd. Floyd Pongi, tama eni ko ē naʻa ne fai ko ē solo ko ē ʻanenai, fāʻele ko ē ʻetau putu ʻanenai. ʻIa ko Floyd Pongi, kau mau fakatamaki mai ki Tavemi. Floyd, kātaki ʻo haʻu mei fē? Kau ke. Mai Floyd, ko ʻene haʻu mei Tonga. ʻIkai. Ko e hoko, ko e tangata ko ē ko Teni, kātaki Teni ʻo meʻa ki ʻolunga, ko e talavou ko eni, lava mai ʻene ako pē mei he university. Lava pē ai, ʻi ai ʻene maʻu mataʻitohi ʻo e bachelor ʻi he music. ʻA e fiefia ʻaupito Mamaloa ke kau mai Teni. Ko e taha foki eni e fānau ako ʻa e Kolisi Tonga. Kau mai ki Mamaloa. Lau monū, lau tāpuaki ai ʻa Mamaloa. Kau fānau ako Tonga eni ko ia. Eni ko e taha mui hena. ʻIo. Māfia ia. Brett, ʻio. Brett, kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Feta. ʻOku ʻi ai. Tuku ena me Feta ka ʻoku ʻi ai ena Fred. Kau tangata, kau leka ko eni, kau kotoa mai ki he Mamaloa, ko e taha e kau ifi, ʻe mei he, mo manatuʻi ʻa e ʻapiako naʻe ʻa e puleako ia ko ē. ʻOku ʻi ai e fānau ko eni, ko ʻenau fai ifi, tangata ko ia ko Hamilton Lea, kau mo e kau talēkita ko ia ʻi heʻetau ʻakatemi ko ē. Monūʻia, ʻi hena Hamilton, e fānau ʻo kau mai ki Mamaloa. Hamilton, ka he kau ifoni, ʻiloa ʻaupito ʻetau community Tonga, kae ʻumaʻā Nuʻusila ni, ʻo kau mai ke nau akoʻi ʻetau fānau. ʻIa, ʻa e fiefia lahi ʻaupito Hamilton, fānau, kau mai ki he ifi ʻa Mamaloa. Ko e tui pē mau ki loloa, kae tuku kau tā meʻa ke ʻata tau, ko e fakatupu ʻi tai. Mālō. Mālō, mālō Amelia. Pea mālie ko Haʻamoa. Amena ka ʻata ʻo luma heni ke ka pai. Ko tō kona te ke maʻu meʻatokoni ka ta tēpile eni ki toe lahi. Ka ta ko maʻu, lava mai maʻu meʻatokoni. ʻO te ke tokanga ke faʻo, toki fai faʻo ʻanai ki toe pē puaka, puaka ʻe 50 ki tuku ē. Au ava. Mo tō kona te ke maʻu meʻatokoni, mo lava mai ke ta tēpile eni ki fonu mahu. Alo, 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 ki ta meʻa, Falelia. ʻI fakameʻite ko ena, toki ʻosi e taʻahine ʻInitia ko ena, ʻe taulunga atu ki muʻa, fekau mai paʻanga. Full. Maʻu pē ke kakato ke 100, ke ʻave ke tau paʻanga. Ena toki ʻosi. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻatu e fakamālō ko eni ki he taha e kakai naʻe tokoni mai ki au he pō ni, ko e tangata ko ē ko Kiu. Mālō e fai. Kiu Fakatava. Kia ono ki poha heni, kia pau hei. Tokoni mai Kiu pea mo ʻene meʻa tunu puaka. Tunu ʻetau puaka ko ena moho lelei mo paku he pō ni. ʻOku ou fiemaʻu haʻamou puaka. ʻI heni ʻa Kiu, fetuʻutaki mai, lava tokoni atu, ʻo tunu homou fanga puaka. Fakamālō foki ki he taʻahine ko Tupou Fusimālohi, ko ʻene lava mai moʻoni. Tupou Tapueluelu, lava mai moʻoni. ʻAu fakataha mo koe. Welcome, Tupou. Ko ia ko ʻetau tauʻolunga ʻuluaki ena, sipa atu he tau ia, paʻanga 90, fiemaʻu ke fakakakato paʻanga 100, ʻave ki he tau paʻanga. Mālō e tau tā meʻa kae hū mai tau DJ. Ko e ʻuluaki ena fiemaʻu ke ʻaki ʻilo ʻi muʻa ʻatā pē. Hū ke kakato e meʻa. Mālō, mālō, Teni. Ko tō pē ke maʻu mo e meʻa tokoni, ko e tā pē, tā pē, tā pē, tā pē. Mālō, tā pē mai tā pē, tā pē. Ko tō pē ke maʻu mo e meʻa tokoni, meʻa tā pē ka pē pile, ko ʻene lava pē mo e meʻa tokoni. Ka foko atu ke kona no moa. Kona no ke kona. Kimoutolu ko ena ʻoku fiemaʻu DJ, ka mou kātoanga, ʻoku ʻi hena ʻa Teri. Meʻalea eni ʻe lava tokoni atu homou ngaahi kātoanga. Fetuʻutaki mai pē ki he Maamaloa, ʻAlota Teno fakakakato fatongia. Ka tau hoko atu he taimi ni ki he kau kuateti ʻa e Maamaloa, ʻa ia te nau ʻoatu e kiʻi fasi ko eni, tokoni atu pē ka mou maʻu meʻatokoni he pō ni. Kapau ʻe anga fēfē mou kātaki. Tuku mai ka mau toki faleleiʻi hena. Tau hoko atu ʻa e temi ʻa e Maamaloa, pea mo e kuateti. Tino, maʻu e kau. Maʻu lelei pē, ʻoku kei toe lahi pē ʻetau tēpile. ʻOku teʻeki ke maʻu ha meʻatokoni, ko e takai ua ʻoku ʻatā pē. Ka ongo ki heʻetau taki, ko Kātoa ki Pouono, Tēvita Lokotui, pehē ki he ʻōfisa, ko Selu Koea, pehē ki he faiako, ko e tangata ko ē, ko Hamilton Lea, pea pehē ki he NAFA, ko ʻetau newest bachelor ʻi he music, pea mei he ʻapiako mūsika Nuʻusila ni. Pea te nau fakahoko atu ha kiʻi fakaholo ʻilo pē kiate kimoutolu he pō ni. Toni, ko e kātaki fakahoko ʻa hoʻomou fasi. Faʻu e kiʻi kaunanga mei ʻEua. Ka ko e hingoa e fasi, Papalaki ka Pusa mei Poto. ʻA ia ko e fakatonu ʻe Tupulaki ʻe ʻEiki. Ko Tupulaki ʻe ʻEiki. You guys enjoy. Mālō ʻaupito, ko e fasi ena ko e Tupulaki ʻe ʻEiki. Fasi ʻe te nau perform atu. Fakamanatu atu pē, mo e mole atu pē ki he operation manager ko ē ko Suku, ke Cliff. ʻOku ʻi heni he pō ni, he Letiō Tamaohi, ʻoku lolotonga live e polokalama ko ē he pō ni. Mate Maʻa Tonga, lele atu ia he pō ni pea mei heni, ʻoku sio mai ʻa māmani kātoa ʻoku lolotonga live ia, tautolu pē mei Maamaloa he pō ni. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoku tokanga pē, ʻoku ʻoua ʻe sio mai e kau ko ē Suku, tuku kia Toni, pea mo e kau kuateti ko eni ke fakahoko atu ʻa e fasi ko eni ko e, ʻe ofi ke. Fakamālō ki he kau kuateti ko ia ʻa Maamaloa, ki he NAFA, ko Teni, Pehē ki he principal ʻiufō ʻa e Maamaloa, ko Tangata Moe Kotoni, pehē ki he tokoni ʻiufoni ko Selu. Pea pehē ki he peesi ʻa Māmani, Tēvita Lokotu. Mālō. ʻIo. Ko e hoko atu ko ē he pō ni, ko ʻetau taʻahine papālangi ko eni ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻEtuina Fone, ʻe kau tahi, ʻe kau mēmipa, kau ifi ʻa Maamaloa, hoko atu e Fakameito e pō ni. Kātaki tau ʻai ha pasipasi maʻa ʻEtuina fakamolemole. ʻAi, mālō ʻaupito ʻEtuina, pea mo e perform e pō ni, ko e meʻa ifi ko ē naʻe fakahoko fatongia atu ai. Finemui ko eni ko ʻEtuina Fone, ʻiloa ia he palasa ko e Fluko. Ko e meʻa ifi pē ia ʻoku ifi ai ʻEtuina ʻi he ifi ʻa Maamaloa. Fluko, ʻolunga ia he solo hoani, vahaʻa ko ē solo hoani pea ko ʻene tolu. ʻI ai ʻa ʻEtuina. Ke leva mo ʻetau finemui tau, ko ʻEtuina. Fakamālō pē he papālangi ko eni. Maʻu, kau mai mo kitautolu. Fatongia ko eni. Taimi ni, ʻe hokohoko atu pē e form ʻetau fānau ifi. ʻE lava lelei hoʻomou maʻu meʻatokoni. Hili ē, hoko atu e TKE pea mo e ngaahi tauʻolunga mo e ngaahi fasi ko ē ʻo onopooni. Ready? Fai hoko? ʻIo. Lloyd, kātaki ʻo fakatokoto ka mou mai he tali. ʻIo. Ko e meʻa, ʻoku ou manatuʻi meʻa naʻa tau ʻanenai, ʻo ʻalu ʻuluaki, ʻalu hono ua, ʻalu hono tolu, ʻo lahi e tau temi. Maʻu lelei pē, ʻo lahi pē kau meʻatokoni, lahi pē teu e taimi ʻo tangoʻi, ka maʻu ʻElenoa, maʻu meʻatokoni he pō ni. Tau ʻai temi ʻo hoko, ʻoku toe ʻi heni pē ʻetau faiako, ʻi ko ia ko Hamilton Lea, kae pehē ki he principal cornet ko ia ʻa Maamaloa, tamasiʻi ko ia ko Floyd Pong, ka ko e ko ena ʻoku manako polisi ke tā mai ʻo ʻeiki ko ia ko Sione Pong, ʻo Haina Sione Pong, hoko ko e principal cornet ia ʻa e Maamaloa. ʻOku leka tonu ke kātaki ʻo fakahoko atu pasi na pō ni. Fasi ko e pafa. Tū, ko e prayer. Ko e fasi fakalotu pē ʻoku ʻilo kau ifo ʻa Maamaloa. ʻOsi ʻa e ofi ki he ʻEiki ʻanenai ko e hoko mai ni ki he lotu. Ko ia, ʻoku ʻi ai ha pasipasi pea mo Hamilton, ʻo mo Floyd. Mālō tolu. Mofua pē fakapale. Ko koe ʻoku ke fie tangi, mofua pē. Mālō atu, mālō mo fanongo mai pē ki he fakaʻosiʻosi e fasi ko ena ʻo tama, ko e hingoa foki e fasi ko e prayer. Ko Tonga fakaʻosi, naʻe fakaʻosi ʻaki ia ʻena kole fakamolemole ki he ʻEiki. Naʻa ʻū ngaahi ʻū meʻa ko ē naʻe fai fuoloa. Tau tuku pē fakamolemoleʻi kinaua. ʻE ʻomai mo e paʻanga ʻe 40 ʻe ki tauʻolunga ko eni. ʻAve ia ke tau tau paʻanga. Tokoni ke tau. Fatongia ko e tokoni. Eni ʻoku ʻi ai mo ha kau tama hoko mai. ʻIo, naʻa tau hokohoko atu pē ke fai mo ʻosi. Talavou ko eni ʻoku hoko mai mo ʻene solo. Ko Fred. Lava mai Fred ʻo fai ʻene solo tokotaha. Taha ia ʻo e kau pēkulou ko ē ʻi Maamaloa. Fānau ako ia, tau ʻiufoni ko ia, pea mo e faiako ko ē ko Lea. ʻApiako ko ē ʻa ʻAhofitu ʻe lava mai Fred. Taha eni kau tangata talēniti ia ʻaupito he ifi, nau lava meʻa lea, lava mo e kīpoti, lava mo e sekisofoni, lava mo e nā faʻahinga meʻa lea pē ʻoku lava ʻe talavou ko eni. Ko ia ʻe perform atu ʻa Fred he pō ni, he koaneti, ʻoku ʻoange pē kia Fred, ke ne fakahoko atu ʻa e hingoa ʻo ʻene fasi. Mālō Fred. Song that I'm playing, ʻo Taraia. ʻIkai ke tau fuʻu mahino, mahalo ko e haleluia. Mālō Fred. Ngāue tau DJ, ʻa meʻa lea. tali pē au ke perform soku girlfriend ʻi kau pale, ki pala. ʻIkai e tama e pē hā. Ē? Ko ʻene hoko mei hiva. Ko e ʻaunga hokohoko. Mālō Feleti. Mālō e puka Feleti, ko e meʻa faingataʻa foki. Meʻa faingataʻa foki. ʻIo, ko e meʻa faingataʻa foki kau talavou pehē ni ke nau tuʻu haʻohaʻonga pehē ni. Ko e taha eni e ngaahi fasi ʻoku kau atu ai Feleti ki he sivi solo ko ē taʻu ni. ʻI he under 16, fiefia Feleti ka fanongo ki ai. ʻOku ʻi ai e fakatupu tangi ʻa e foʻi ua ko ē kimuʻa. He ngāue ʻa Feleti. Feleti eni ʻoku toe lava mai ke siʻi mai hono pale, pea ʻoku ne tala ʻe Manoa. Tokoni ai pē ki heʻetau feinga paʻanga ko ē he pō ni. Ko ia ʻoku fakamālō atu Feleti, ʻi he lava fani. Ko e kole pē heni, ko ʻene hili ʻa e temi ko eni, ke tau foki atu leva, ke tau tauʻolunga, naʻa faifai kuo ʻosi ʻalu e kāinga ia, ʻosi pē kāinga naʻa nau ola naʻa tau ola. Ko ia ko e kole heni, Teni, ke mau, ke hū mai leva taimi ni. Ko e talavou ko eni ko Teni naʻa ku tatu ʻanenai, ko mau kau ifi ko e ke tau fai ngā meʻa lea he nau lau. Ko e saxophone eni ʻoku vaʻinga atu ai e maʻu mataʻitohi ko eni mei he ʻunivēsiti he NAFA. Ka ko eni ʻoku ne toe ala ki he saxophone. Pea tau fiefia kotoa pē ai. Fānau tama ia ʻa e Kolisi Tonga. Pasipasi ki ai. Tokoni, siʻi lava mai pē maʻa hono pale, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 150. ʻIo, paʻanga 130, siʻi pale ʻo Teni, fakamālō atu moutolu naʻe fai fakapale. ʻI he taimi ni, kātaki pē naʻe ʻi ai e ongo mako, ka ko e kole ka tipaka te tau hoko leva ke tau ʻalu fakaava. Ka hili ia ʻe toki hoko. ʻIo, kātaki. Fakamolemole. Ko e masini ko ena mou sio ko ē ki Piuna nei fika ko ē Piukala ʻi Sitei. Ko e ex-army eni mei Tonga. Kolisi Kotuku ia, mei Kolisi Melefi. Fakaʻamu fakahoko atu eni ko e kei talavou pē mei he tangata ko eni, te u ne pau pāmini, te u mahino. Kei ʻatā pē ia te u fakahoko. Mālō. Mālō mai kasi. ʻIkai ke mou toe ʻilo mautolu ha fasi faka-Tonga mo e fasi fakapālangi fakalotu pē. Ko e hoko atu ia ko e solo ia ʻa Keita Hefo, ko e kau front row ia ʻa e Maamaloa. Ko e Inside Heaven. Mālō Keita. Mālō ʻaupito Keita. Ke tuku e hā, vala. ʻI pā ena Keita, fakafoki mo e fānau ko ia. Ke tau hoko atu leva he taimi ni, he tauʻolunga fakaava ko ia ʻo e pō ni, ʻetau Ko e pale ʻa Hefa, mo hono kiʻi pale, pea mo e paʻanga ʻe 50, mālō Hefa. Ka hoko atu leva ki he tauʻolunga fakaava, ko e fakaava eni, ka ko e ʻuluaki tauʻolunga e pō ni, ʻe fai ia ʻe he Pule Ifi ʻa Maamaloa, Pule Heako ʻi Aotearoa, pea ko e ʻiloa ko Lopeti Takau. ʻIo, kātaki mo Mako, ʻosi pē ko eni ʻa e tauʻolunga fakaava, kapau ʻoku maau e tauʻolunga fakaava. ʻE hoko mai leva mo Mako ki he hoko atu ʻa e ʻoa, ki he tau MC, fakahoko e tau ngāue he pō ni. Ko e fakahoko mai pē he Pule Kuki, ko e tau T-shirt ē kuo ʻosi maau. ʻOku ʻikai ke maʻu, ke maʻu haʻo T-shirt. Kātaki mai pē maʻu pē mo sio. Fakapale pē tau tauʻolunga. Mālō ʻaupito. ʻIo. Mālō Paula. I do apologize for those who don't speak Tongan, my speech in the program tonight. I'd like to run in my mother's tongue. You know, when you look at the Tongan people, they laugh, you laugh. When you look at them, they smile, you smile. So you duplicate. There is 12 items for tonight. We are not coming here for a subscription or for a donation. We come here for love. Yeah, we don't ask for your donation or for your subscription. We just ask for your love, to come forward with your love. Ko e tau tauʻolunga fakaava ʻe fai ia ʻe Pule Ifi. So our first item, performed by the choir master, Lopeti Takau. Ko ia kau ifi, ko e tau, yeah. Ko e lau, ko e tekiteki ko ia ʻa e Pule Ifi. Feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1000, ko e tekiteki, tau paipasi ki ai, paipasi ki ai. The donation from the choir master is equivalent to 1,000 cow and a sheep. Ko ia, ko e, ʻio, tā mai tau pasi, ko e tau pasi kamata ia, kae teuteu mai e tau, ʻio. ʻIo. Ko e tau foʻi tauʻolunga, this is 9 o'clock, and now we close down at 10 o'clock. It's only 1 hour performance for our donation tonight. Ko ia ko ia ke kau ifi, ko e taimi ʻoku tuai mai ai ʻa e kau tauʻolunga, ʻe ʻai ʻa e tau ifi pasi ki ai, ʻe tai. Kuo maʻa e ʻea ʻa hoʻatā, ʻo ia kita mo e fakamā. tau ō mai ʻo feingaʻi ʻetau ʻofa ki he siʻi langa, siʻi fai fatongia ko eni ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Tukupu. Ko e tālunga ʻuluaki, ko e tālunga ia ʻa e Puleifi, Lopeta Kau. Ko e tālunga hono hoko, ko e tālunga ia ʻa e Tokoni Puleifi, Paula Taufa. Pea hokohoko atu ai pē pea mo e kakai ko eni ʻoku nau siʻi ʻofa mai ki he kōmiti ifi, ko Sione Puloka, ko Vaiola Fatai, ko Mano Lisala, ko Langi Mausia, Sosaia Manu, ko Kalino Pongi, ko e Longoteki ʻAiʻunga, ko e fāmili Okooko, ko e Kolisi Tutuku Lahi, pea mo e tauʻolunga tāpuni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Mangaloa, ʻoku tau ʻi heni he pō ni. Ko ia kole atu ke tau fakamālō atu ki he kau tangata mo e ngaahi fāmili, ko e ngaahi fāmili mamahiʻi hiva pē eni ʻa e siasi, pea mo e fānau ko eni ko nautolu ʻi ai ʻa e tālunga, ʻo feʻunga ai mo e tālunga ʻe 10, pea mo e tālunga ko ia ʻa e Longoteki, pea mo e kōmiti Kolisi Tutuku Lahi. Ko ia ko ʻetau tālunga ia, pea kau ifi, ko e kau hokohoko eni. Eni. ʻAi ʻa Tonga mo kapau ʻoku na lava he taimi pea na hū mai. ʻIo. ʻOku ou fakaʻamu pē ko e hoko pē ʻa e 10, ʻoku tau tāpuni ko e ʻuhinga pē ai mo e tina ʻe taha ʻoku fai he hengihengi, ke tau toki fakaʻosi ki ai ʻe 11 ia he 3 ʻa hengihengi. Ka ko e sēniti ko ē ʻe maʻu ko ē ai, ʻe toe fakafoki mai pē ia, ke fai ʻaki e fatongia ko e sipi. Ko ia kole atu ki he ngaahi fāmili ʻofa ko eni, ke tau fakahaaʻi ʻetau ʻofa he pō ni, fakahaaʻi fiefia, fakahaaʻi māfana, ke tau mai ʻa ko ʻetau ō mai pē ʻo totongi ʻetau tina, ka ko ʻetau ō mai ko e ngaahi funga ʻetau ʻofa, ʻi he polokalama ko eni ko e teuaki ʻi Mangaloa. Mālō, kae ʻatā mai muʻa ha tau kiʻi foʻi fasi. Tau hiki ngāue atu ki he ʻapi, ke maʻu ha hiki ngāue lava mai ki ai. ʻApi, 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 Mālō, mālō, Tongi. ʻOfa, ʻofa, mālō, ko mono mai tau. Mono pakupaku mai tau. Mālō. Koeʻuhi ʻoku ou, ko au pē ʻoku ou pule. Ko au ʻoku ou pule ko ē he pō ni. Koeʻuhi naʻa nau kole atu ʻe fakaava ʻe Lopeti ko eni ʻomai ʻene tekiteki. Ka tuai mai e fefine tālunga, ʻe ʻumi ia ki mui, kae hoko mai ʻa e tālunga ko ia ʻa e tokoni puleifi ko Paula Taufa. Pea ka lava Paula Taufa, ko e ngaahi hokohoko eni ko ē naʻa mou pole mai ki ai, ko Sione Puloka, ko Paiola ʻAfatai, ko Mano Lisala, ko Langi Mausia, Sosaia Manu, ko Kalino Pongi, ko e kulupu ko ia ʻa e Longoteke ʻa e ʻUnga, mo e fāmili ʻo Koko, mo e Kolisi Tutuʻulahi, ʻa tāpuni leva he kau ifi māmāloa. Ko e tau tālunga ia. ʻA ia ko moutolu ʻoku tau ʻi heni, neongo naʻa tau ʻosi totongi ʻetau tina, ka manatu ko e tau mai pē ʻa tautolu ko e haʻi ʻetau ʻofa. Haʻi ʻetau ʻofa ki he fatongia ko eni, ʻa tautolu ke te mau ha fika, ka hangē ko e lau ko ē ʻa Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē. Ka ke ʻilo ē pe naʻe fiha, ka naʻe ʻofa pehē pē. Ko ia ka pehē pē ʻetau kātoanga ko e pō ni, naʻe fēfē ʻenau ʻofa, naʻe ʻofa pehē pē. Ko ia ko ʻetau fakahoko ʻetau ngaahi tālunga, neongo ʻikai ke siʻi atu homou hingoa, hangē ko e lau, tau fakahaaʻi ʻetau ʻofa he pō ni. Ka kinautolu ko ē mei tulafale. TJ. Tā leva. Tā leva ʻetau pasi. 10 pē ʻetau tā. ʻAi leva. Manatu ko e tau lao ʻa tautolu pē ke ʻilo mai ha taha pe naʻe telie. Ko e kole atu ko e tuai mai tau maku. Ko mai. ʻO ia. ʻAi, ka ko e maku. Ko e kau mako ʻe moutolu ko e ʻoku ʻi ai hoʻomou kiʻi fānau he mako. ʻOku tuʻu mai he ʻuke ha tūta. Aʻu ai pē 20,000 ko eni tau feinga he pō ni. Kau mako, ʻe toe holomui atu mo moutolu. ʻO ia. ʻAi ke ngali Kolisi ko Tupou ko e pē online, on time. ʻO ia. Mālō Tamale, mālō. ʻI ʻofa he ongo kiʻi tamai ko ē. Mālō Tamale. Mālie. Mālō. Fakamālō ki he ongo kiʻi tamai ko eni, ko e ʻuhinga siʻono ʻomai, ʻikai ke ʻi heni ʻenau ongo faʻē tangata, ʻikai ke toe ʻi ai hanau fāmili heni. Fakamālō atu ki he ongo kiʻi tamai. Ko e anga ko ē ʻemau nofo ʻi Toloa, naʻe ʻi ai pē kau leka naʻe ʻikai hanau fāmili. Fakamālō atu Tamale mo kimoutolu naʻe fakapale. Ko ia siʻi ʻofa e ongo kiʻi paea ko eni. Ko ʻetau foki mai eni ke kamata ʻetau fakaava ʻetau tālunga. Pea ʻe fakaava ia ʻe Tokoni Pule Ifi, ko Paula Taufa Tongoi. ʻO fē ʻo kolo ʻi Vavaʻu. ʻO ʻi Vavaʻu. Ko e tālunga eni ʻa Vavaʻu pea mo Pasi mo e Afi pea mo ʻUtulau. Ko ia. Ko Ofi mo. Ko ia. Ko e tekiteki. Tamai e Pule Ifi ʻo e tala. ʻO nau anga fakaʻutulau ke ʻoleva hono fakahā. Kuo ʻosi e muka ia ʻe Niu. ʻE lava, lava mai, lava mai. Lava mai. Ko e kiʻi fānau pē ena ʻa Paula mo Tangoi. Pea ke toe kau mai e toe fānau kehe ia, ko e fānau pē ena ʻa Paula mo Tangoi. Ko ia. Ko ia. Ko e ʻosi ko eni. Ko e tekiteki ko ē ʻa e fānau ko ē ʻa Tangoi mo Paula. Pea mai mo e paʻanga ʻe 1000. Pasipasi ki ai. Ko ia. Pea ʻi ai ha nounou, ʻe toki ui atu ki he fānau ko ē ʻa Paula ʻoku nau nofo ʻi Tonga, ke nau ō mai. Fakakakato e tālunga. Ko ia. ʻAi. Fakamālō ʻa Tangoi, ko hono ʻai ia. ʻAsi ki muʻa. Ko ia. Ko e ʻofefine eni ʻo Paula. Ko Tonga ko ia ʻi he ʻUnivēsiti ʻOkalani ki he Master ʻi he Technology. Ko ia. Fakamālō. Tuli, tuli koa. Maka sipika na ali he vavaʻu. Toki kē pē ki ʻapi. Koloa pē sēniti ia. Toki fuʻu pē ki ʻapi. Meʻa lelei ko e lea moʻoni, ē? ʻOua ʻe fakalotokovi ai. ʻOua ʻe fakalotokovi, ke toe tuli au e fānau ke ō he pehē ai. Ke tuli au. ʻO nau anga ena ʻe ʻomai faifai loto mai. Fuʻu fānau ʻa Paula ʻe fakaʻofoʻofa. Tā, tai fasi pē ko kava, pehē pē ia. ʻE li e meʻa lea ki. Ko ʻato fetuku mai kane tahi ke. Mālie. Mālie. Manatuʻi. Kamu Filipino. Sai ke tau ʻilo. Tā, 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 tā meʻa. Mate ʻuhila ia. ʻEmi pē ia. ʻEmi. Māfana ʻi he fānau ʻa Paula mo Tama. Kasi e tā, ʻai pē ʻEmi, ʻEmi. Fānau pusiaki, ʻoua ʻe ʻomai. Mohe ʻi tuʻa e tauʻani faivi. Sai ke tau ʻilo mohe ʻi tuʻa. Tau ō mai feinga silini, ko e tama ʻai pē. Sai ke ʻosi mai Niua mo ʻEua. ʻAuē. Ke tala totonu ko Saione eni. Tā hao e fia, e fia. Mai mo ifi ha meʻa ka tuku mo. Mo pehē ke tau, mo te ke ʻai mai ke ʻita. Loto kovi pē nā tango ʻi o tau. Mana Paula. ʻAi ka uhi e hiva atu au. ʻAi. ʻO pau ke tā e pasi. ʻAlu, ʻalu e ifi ʻo tango ʻi. ʻIo. Ko e pasi. ʻasi eni ʻa e fānau ka mo i. Mou kiʻi tātā mai ki muʻa ka. Kiʻi tātā mai ki muʻa. MC. Hangē ha vai fā, kae fakatoua. Tuʻutuʻu tau fanu, siʻaki tau laka. Foeloa ʻa e ta hikuhiku matangi ʻo feliuʻekina. Hangē ha vai fā, kae fakatoua. Tuʻutuʻu tau fanu, siʻaki tau laka. Foeloa ʻa e takana, loke ia he manavanga. Tulia, tulia, naʻa songo ʻa e matapā. Siofi pē ko ʻIsimuʻa ia. Ko e siofi na, ha toe tano ke ha mo. ʻIo, fakamālō atu he lava e tālunga e tama Haʻasini ko eni ʻa Takosi. ʻA tau hoko atu ko ʻolu pē ko fuoloa pō, kole pē ki he MC ke tuku mai muʻa e foʻi tālunga ko eni hono ua hoko mai ke kui. ʻO laveʻi kinaua ko e taha e kau sponsor ko ia ʻo e pō ni. Ko e tauʻolunga hoko mai ko e tangata ifi tutuku ia ko Tupou ko JT, ko e haʻana ko e JT Contractor. Ko ia ʻe hoko atu leva ki ai, māfana JT kae ʻumaʻā Melia, pea mo ʻena kautaha. ʻAi ʻena tēpile, pea ko e tauʻolunga ko ē ʻe hoko atu ko eni ki ai, JT kae ʻumaʻā Melia, pea mo e fāmili. Mālō. Kātaki tauʻolunga ko ē ʻi Longiteki, mahalo te ita kole mai ke hoko atu. ʻE hoko, ka tau hoko leva kia JT, mo Melia, pea mo e tauʻolunga ko ia ʻa e JT Contractors. Ko e fiemaʻu mo e ngaahi ngāue laʻi sima. JT ʻe ne lava e fale. Mālō JT. ʻOua te ke fakasio mai ke mau tēpile ka ke lea. JT, ko e ʻuhinga mo e paʻanga 1000. Mālō JT, ko e teki e tauʻolunga JT, mo Melia, pea mo e fāmili, ko e paʻanga 1000, tau pasipasi ki ai. Mālō, mālō. Toni, lea ni ʻalu MC, pule pē mei tau tēpile. ʻIo, ko JT, pea ko ia ʻoku ʻiloa ko ia ko Sione Pulonga, ko e taha e kau ifi tutuku ko Tupou, pea ko e pē ki Nuʻusila, ifi ko ia Vahefonua. Mute, mute. Kau ki ai. ʻAi ko eni, unmute pē. ʻIo. Kātaki ko ʻene hili ko eni, ko eni ʻoku ngāue e kau technician ko eni, kau fasi. Hoko mai e tauʻolunga Longiteki, ko eni Kole Masikei kae ʻumaʻā Vala. ʻIo, hangē pē ko e fakahoa naʻe fai ki he ngāue ki he moutolu fiemaʻu hoko mai ngāue ki tuʻa, fai ka ngāue pē ki tuʻa. Fakamālō atu Sione mo ʻAmelia. Mālō e siʻi ʻofa lahi, naʻe fakahingoa pē ko Sione, ko Sione. Tuʻunga ke fai e ʻofa pea mo ʻene lau ko e kosipeli, ko e ʻofa taupotu ʻe fai. ʻE neongo naʻe fakaʻamu mai pē ke haʻu mo e 1000 ka ko eni mahalo ʻoku aʻu atu. Tokoni ʻo teletele he tolu. Ko ia. Ko ia. Māmā ko e hoko, ko e kau longo teki ia, ko e tuku pē ke taki, ʻo tala atu pē ko e hā ko ā e ʻuhinga. Tulou atu mo e fānau Fakaʻamu houʻeiki. Palesiteni kae ʻumaʻā e kau kolomuʻa. Tuku ke fakahoko atu e kiʻi fiefia ko eni. Naʻe fai atu pē fakaafe ʻa e Uefi kae ʻumaʻā e Faifi. Ka mau fiefia pē ke mau ō mai ʻo fai hamau kiʻi tēpile. ʻUhinga ko e faingatāmaki ʻa e fale ni pea kuo mau fokotuʻu pē muʻa mei tēniti heni. Mau loto pē ke ʻai ha kiʻi fakameʻite ke fakakakato ʻaki e fatongia. ʻOku ou lave ia, ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito e kau longo teki ʻi fale. Kau ai mo e Minisitā Paʻanga Mālōlō. He kia Mafulihiva ko eni, ko e Palesiteni, ko e tau ko eni ʻa Lupe Heke ko ena lele noa ko eni ko e kau ai pē mo e MSC. Nela Faleafa ʻoku fakasiosio kehe holo. ʻOku mau ʻi heni mo e Palesiteni, Kakala Tapo Liukava, pea pehē kia Sikei, ke fakakakato atu e kiʻi pau ki Taʻolunga ko eni ke, pea ko e tekiteki ki Taʻolunga ko e taha ko eni kuo ʻange ke tali paʻanga he. ʻOku kole ke tā meʻa, ʻilo pē moua e fasi fakafonua ʻa māmani. Taʻi mai e fasi fakafonua ʻa māmani. Nasita Veili mo meʻa mo maʻa ha pale. Kole ange he tā meʻa ke taʻi mai e fasi. Ko e hā ʻi Tonga te mau aʻu ki ai. Fakamālō atu. Mālō kau longo teki. Fakamālō, fakamālō atu ki he kau longo teki. Mou ʻosi ʻilo pē longo teki, ʻuhinga longo teki. ʻOku tau longo pē, longo pē, ko e tau teki pē, teki ʻi nima afu. Ko ia. Ko e ʻoku pehē, ko e ʻuhinga ia ē. ʻIo, ko e longo teki ia, nau longo pē, longo pē. Ko ʻenau teki pē, ko ia. ʻOku ʻi ai e news naʻe toki, ko Sefu he telefoni, ko e tā mai ki fānau ʻa Paula mei Niua. Mau fanongo atu, nounou e tālunga ko ē ko e ʻa Tangoi. Ko ia pea ko e Tangoi ʻoku moʻoni ʻeku lea, ʻoku moʻoni ko e. ʻOku haʻu e kiʻi, pō mai, pō mai ke u sio atu ko hoʻomou fanga kiʻi mate. Ko hoʻomou fanga kiʻi mata. ʻOiauē. ʻOku nau mata ʻi Niua pē. Tā mai ha kiʻi foʻi fasi. ʻIo, ke ʻai ko ʻenau siʻi ʻofa mai ki heʻenau tamai. Ko ia. Mālō Tangoi. Fakalava mai. Ka ʻosi pē ko eni hoko mai leva ʻa e tālunga ko ia. ʻA Falekapani. Mālō. Mālō, mālō, fakamālō atu Tangoi. Mālō siʻi fakakakato mai Tangoi, ka mo Paula e tālunga ko ia. ʻOku ʻeke mai he kiʻi fānau ko ē ʻa Sione Puloka. ʻA ia naʻe toki ʻosi ko ē ʻenau tālunga ko ē ʻanenai. Neongo naʻe fakalea atu ko ʻene tekiteki naʻe paʻanga ʻe 1000. Ka ʻoku toe haʻu hono hoa ʻo ʻeke mai pe naʻe fiha fakakātoa ʻenau tālunga Sione. Ko eni kuo toe lī mai he hoa feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,240. 2,240. Ko ia. Pea ko e tālunga ko ia ʻa Tangoi pea mo Paula, fakakakato mai he kiʻi fānau paʻanga ʻe 2,000. Pasipasi ki ai, pasipasi. Ko e Ko e tālunga, ko e kulupu lalahi, kulupu ʻe 12 ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi Nuʻusila ni. Pea ko e toʻu lalahi eni ko e Longoteki, ʻoku feʻunga ʻenau tālunga, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,300. ʻE Longoteki, ʻoku ou fakakaukau ke toʻo ā homou hingoa. He ko e taimi ko ē ʻoku longo ai e tama lahi, ʻo e longo pē ko e ʻai ke kato. Te ke ʻalu hake kau leka ia tāpuni ke kato kātoa. Ko e nounou 300 ko eni, hangē ko e ha pōma fakatau. Ko ia, ʻe toe tā, ʻe Palesiteni. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u fie kulupu ai he Longoteki. Ko e ʻuhinga ko e nau ui tautolu ko e kau lī paʻanga tautau. Ko ia, tau lī ʻetau paʻanga, tau lī ke kakato. Ko ia, toe tā mai fasi ʻa e kulupu lalahi taha. ʻAi ke tau tā sīpinga lelei ki he fanga kiʻi tamaiki iiki, tau ko ia ʻai. Tā, ko ia. ʻE kamata pē naʻa ku toe lī. Ko ia. Ko mai. Ko mai, ko mai, ke feinga ʻe 300 ko eni. Ke ʻalu hake pē ke maʻu ha 2,000. ʻIkai ke maʻu, ʻa tau ō ki ai. Kau Longoteki, ō mai ke feinga ʻe tau meʻa ke mai poto. Ko e meʻa ʻoku ou fie lalahi ai, kae ʻomai nima ke au. Tai. Sio ki ai Palesiteni. ʻE tāmateʻi e kulupu ko ia ke toe kau ia he kulupu ʻa e kolisi. ʻE sai ange pē haʻaku nofo palupalu homou ʻapi mo e ō mai ʻo fanga kovi ē. Sai, ko e talu naʻe hoko, ʻe ʻave ia ki he tangataʻeiki, ko e faihiva. Ifi, ʻene fakamatala atu e talu ʻene fānau, mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa. Kae ʻatā ke hoko atu e finemotuʻa ko eni mo e loto māfana. Mau ʻi heni pē, mo e hoa, mo e fānau, mo e makapuna. Ke poupou ki he foha ko eni, ʻa Siosaia Tupou, ʻi heʻene kau ʻi he ifi. ʻIkai ngata ai ka mau toe poupou pē ʻi he ngāue ʻoku fai ʻe he kau tangata. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku teu ke fai e tauʻolunga, tā pē ʻo ma fanga mokopuna. Kapau pē ʻe siʻi mo ʻamanaki ki ha meʻa mālie, ʻo fakamolemoleʻi pē potopoto ni mo. ʻOku ʻi heni pē ʻe ongo faʻē ko eni, ʻena tulafale atu. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tola 1000. Kapau ʻe teʻeki ke toe laka ai, ko e tuʻutuʻuni, ko e tola 1000. ʻE fai atu pē. ʻIo, tā mai e fasi. Mahuʻinga, mālō ke mālō ia, Siosaia Tupou-Manu, mālō atu he liu paʻanga lahi. Ko e kātaki pē ʻoku ke ne ʻova mai he MC kiate au koeʻuhi ko ʻetau tauʻolunga hoko. Taha ia kau sponsor ko ia ʻe Ifi Māmaloa. ʻA ia ko ʻOfa ki Vaiola Fatai, pea mo Sela. Pea pehē kia Pano Tala, pea mo Lupe Tala, pea mei he Lee Sala Kava Trading, ʻoku ʻiloa ko ē ko e Noneki Kava. ʻOku na kole mai ke fakatahaʻi pē muʻa ʻena tauʻolunga. Ka ko e tekiteki tauʻolunga ko ia kuo ʻosi ʻomai ki he paʻanga 2000. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻe kāinga. Taha eni e kakai, kau ifi tuku, ʻi manatu ki Ifi he taimi he kei ako, pea nau ō mai pē ʻo tokoni. Tokoni ki he ngāue ko eni ʻa Ifi ko Mano, ʻoku lolotonga fakamatamaki he Ifi Māmaloa. ʻOfa ki Vaiola Fatai, ko Sela ko ʻena kiʻi fānau kau he Ifi, ko Ifi tutuku pē ʻa ʻOfa. Pea mo e ʻIkale Tahi tutuku naʻe lava mai ki Nuʻusila ni ʻo ʻakapulu fakakalapu ko heni. Ka te u ʻoange kia Mano ke fakahoko atu e toenga ʻo e ko ē ki he tauʻolunga. Mālō. Lolo, hū mai. Kole pē ke fakatapu ko sa. ʻA tapu mo e motuʻa ni, kau he māfana. Motuʻa ni ʻene ʻikai ke u ako ai ʻi Toloa. Naʻa ku ako pē he siasi. ʻO ako ʻi Malefihi. Ko e ongo fefine ngāue eni ʻoku na meʻa mai. ʻOku maloto pē mo e toko ko Vaiola, ko e fakaua ia ki hē. ʻIkai ke ma toe lava mai Ifi. ʻOku ma poupou pē ko ia ki Māmaloa. ʻE kiʻi taleni pē ma ke ako. Ka ʻoku ʻi heni e tokotaha ko eni taupotu ki kō, ʻoku laveʻi mai pē ko e tokotaha ko eni naʻe siʻi haʻu ia he Ifi ko Malefihi mo Siuʻitāpu. ʻO kau he extend ʻo motu hono vaʻe. Ka ʻoku, ko e fahu ia, fahu ia ē. Ko e fahu ia ʻoku, pea ʻoku haʻu pē toe holi ke fahu holo ʻe Māmaloa. ʻOku tonu ke tā, ē. Ka ko e hoko atu ko Tēvita Hefa, ko e tokotaha ko eni ko e kaungā ako pē mo ia he Malefihi, Vavaʻu. Mau māfana ʻaupito he mau kau mai ki he Ifi Māmaloa. Ka ʻoku ʻikai ke toe lau kehe mautolu. Mau ʻosi Māmaloa pē mo mautolu. Ko mau Falani eni, mau Māmaloa kātoa. ʻIkai ke, ʻai mau fasi. Mau kiʻi fai pē kiʻi fakafiefia. ʻAlo. Ko e matāpule lahi eni, ʻa e, ko e Malefihi, ko e tau kiʻi hoko, Tēvita Lolotui, ʻiloa ko Kātoa ko Ono. ʻAi, mālō, mālō Lupe, mālō Tela. ʻOua tuma, kei toe pē vasi. ʻOena, ʻoana. ʻAta. ʻOi. Mālō DJ. Fakamālō lahi ʻaupito kia ʻOfa, kia Mosela, kia mo e Sem, Penta, ko moutolu fiemaʻu vali, ʻe tūtaki mai ke māmāloa ʻe lava ia. Pehē foki ko moutolu fiemaʻu kava lahi taha. Kava lahi taha ni Nuʻusila ni pea mo māmani, ʻe foha eni faifekau ʻo e setuata lahi ko ia ʻa Vahefonua Vavaʻu. Sione Lisala, Mano pea mo Lupe Lisala. ʻE fiemaʻu kava, ʻe tūtaki mai ke māmāloa. Mālō ʻaupito e taulunga. Ko e taulunga ko ia ʻa Maleka mo ʻOfa pea mo Saia mo e kiʻi fānau. Lolotonga lau ke tau fakakakato atu. Ka ko e taulunga hoko, ko e siʻi tauʻolunga ia ʻa e Faifi, ʻa Linopongi. Pea ko e Lenoa eni mo ʻene kiʻi fānau, ʻi heni foki e faʻē ʻa Kalino, ʻoku ʻomai e fanga tuofāfine, ʻo siʻi ō mai pē ko e ʻofa, he kau ifi ʻa e Kolisi Tutuku ko Aotearoa. Mālō Kalino, Noa, mou taimi eni. Ko e taulunga eni ʻa Lenoa Faifi. Te u fakatulou mo houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, haʻa lotu, kātaki fakahoko atu e kiʻi fatongia māʻulalo ko eni. Ko e ʻuhi heni, ko e sapoti ʻa e fānau. Ko e kiʻi foha ia ko eni ko Vaisiliva, naʻe ʻikai ke ako ʻi Toloa. Ka ko e ʻuhinga naʻe kole ia heʻene kei siʻi hake he haʻu ʻa Toloa nofo ʻi loto fale ia ke ʻalu ʻo ako ʻi Toloa. Pea muimui au maʻu ke ʻalu toe pē ke ʻalu taha pea fokotuʻu e ako, ko e toe tā ange hoa ia ko eni mei Vavaʻu. Ke ʻomai tamasiʻi mau ʻi heni kotoa ko e ʻalu fakaʻofa ai. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ne moʻui ʻaki pē ia ia ʻa e meʻa ʻa Toloa he taimi kotoa pē. Pea ʻoku haʻu pē ʻo kau he ifi. Pea ʻoku mou ʻilo ai pē, neongo pe ʻoku fēfē ʻete kiʻi tama, ka ko ʻete vale ia tama. Pea ko ʻeku ʻi heni, ʻoku ou manatuʻi pē ʻeku lele mai he hala, naʻa te siʻi ʻefi ʻa Saia Manu, pea mo ʻeku fānau, ke mau haʻu ki heni he taimi, he taimi fale ko eni. Pea ʻoku kau pē mo ia heʻeku fānau. Ko Kalino, naʻe ʻomi koe ʻo nofo ʻi, ʻo ako koe ʻi Manurewa High, ʻoku ui pē ʻa Kalino ko e second mother. Ko e ʻuhinga ʻoku ou sapoti ʻa Kalino, Saia, mo Vaisiliva, mo e fānau kotoa pē, hangē ko e lau, ʻoku ʻalu ange ʻa Sione ʻo ngaohi ʻeku ʻā, tala mai ʻe Sione tau mami kotoa pē, ka Tupou Tapueluelu. Ka ʻoku ou ʻi heni, ke fakafofonga e fānau kātoa ʻoku nau fie mātā mai ke mātā masiva ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia naʻu ke fakaʻaongaʻi ʻaki ʻa e fili he kulupu ʻa siʻi Kalino ke hoko ko e faifi ʻi he fatongia ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ke fakafofonga ʻaki ʻa e kiʻi tauʻolunga ko e kiʻi fānau ʻa Kalino ʻoku fakafofonga ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni. Pea ko e tekiteki kiʻi tauʻolunga ko e kiʻi paʻanga ʻe 2000. ʻIkai ke lau ʻa e masiva, ka ko e siʻi pē kae hā, ʻoku mou ʻilo ai pē kiʻi finemotuʻa ko eni, neongo pē pe ko e hā ha meʻa ʻe maʻu, ka ko ʻete fie kau, ko e hangē ko e lau, ko e fekau kolisi tutuku, kolisi fefine heni, Meliame mo e ʻOtu. Ko e ako pē ʻa e meʻa ʻa Toloa ʻoku mau. Ka ʻoua pē ka hoko ʻa kolisi fefine ko e ke ʻasi ʻa Toloa ia ha meʻa ko e. Ka ko e meʻa pē ko ē ʻa Toloa ʻoku fai, kuo mau pulu pē he taimi ki he taimi ʻo mau ō muimui holo ai. Ko ia ai, ko Kuini Sālote kotoa pē heni mou tuʻu mai, ko ʻetau fakafofonga ʻa ʻetau kiʻi tauʻolunga masiva ko eni tuʻa ʻofa atu. Mālō, fakamālō atu kia Kalino pea kia Tupou Tapueluelu, kau mai siʻi fāmili kātoa, ʻi he fai e tālunga ʻofa fakamāfana ko eni. Fakamālō atu. Ko e tālunga ko ia kuo haʻu e hoa ʻo Manolisala ʻo ʻeke mai pe naʻe fiha siʻenau tauʻolunga. Pea ko ia ai Mano, ko e ʻomou tālunga ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 2800. Mālie, 2800. Mālō Mano. Ko e tālunga hoko, ko e tālunga ia ʻoku kole mai ki ai ʻa Langi ʻi Mausia, pea pehē kia Viola Fatai. Ko ia ko e ongo tālunga hoko ia, pea ko ʻene lava pē ongo tālunga ko ia, pea fai leva ʻa e tālunga ko ia ʻa e fāmili okooko, pea tālunga e Kolisi Tutuku Lahi, pea tāpuni leva ʻe he kau ifi māmāloa. Ko ia, ko e tau taimi ʻoku hoko e 10, naʻe ʻamanaki pē ke tau tāpuni e 10, ka koeʻuhi ko e tau kiʻi fetaliaki ʻi he kamata, ko ia ai ke toe toloi atu ʻaki ha tau miniti ʻe 15. Mālō Langi. Ko Langi eni pea mo Mālō. Lolotonga e fakamālō atu ko e tekiteki ko ia ʻa Langi naʻe haʻu hono hoa ʻo mai, ko e paʻanga ʻe 1000, ʻa e toe fakamāʻopoʻopo atu. Ko e tālunga ena toki ʻosi, ko e paʻanga ena naʻe tālunga naʻe toki ʻosi. Ko e fanongo mai pē hoa ko ʻo Mano Lisala. ʻE ia kuo paʻanga ʻe 2800 ʻenau tālunga. Tau siʻi haʻu hono tokoua siʻisiʻi, ʻomai paʻanga ʻe 200, ke nau ʻalu hake ʻo 3000. ʻAu pasipasi ki ai, fakamālō atu ʻofa. Ko e toe pē tau foʻi tālunga ʻe tolu. Toe pē tau foʻi tālunga ʻe tolu, hangē ko e kole naʻe fai ʻanenai, ko e tau ō mai tautolu fakaʻaliʻali pe hā e lahi paʻanga ʻoku tau maʻu, pe hā e ʻofa ʻoku te ala fai, ka te foaki ai pō ni. Ko e kulupu lotu eni. Fakahoko mai pē, nau fanongo pē siʻi feinga ko eni ʻa e kōmiti Kolisi Tutuku, ʻe fai ʻaki e fatongia ko eni kau ifi māmāloa, pea nau siʻi haʻu ke ʻai ʻenau tokoni ko e fāmili ʻokoʻoko. ʻOku tau kau faingataʻaʻia. Ka fainga meʻa pē, ko e kulupu ko eni ko e kulupu ʻa e kau faifekau. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e lotu pē, ke tokoniʻi hotau kāinga. Ko ia Tamale, kapau ʻoku ʻi ai haʻo faingataʻaʻia fakaloto. Ko Tamale ʻoku ʻikai faingataʻaʻia he meʻa fakasilini he tuʻu mālie ia. Ka ko hono loto, ʻene fakakaukau ʻa kalo ko ia kulupu ʻokoʻoko. Ke tau lotu hūfia kia Tamale. ʻOku sai pē ʻa Tamale ʻo maʻu ʻene silini pea mo ʻene paʻanga. Ka ko hono loto, ʻe kole mai ke hūfia ia, koeʻuhi ko e anga ʻena feohi mo e Haʻapai ko eni kuo kalo. Ko ia, ko e tokolo motuʻa eni kuo tō lalo he Haʻapai. Ko ia, ko e tālunga eni Tamale. ʻA e kau faifekau ʻoku nau lotuʻi koe, ʻa e kau faingataʻaʻia fakalotu, ʻoku ou kole atu kau tamea. ʻA mai e fasi ko eni. Ko e ʻikai hanau paʻanga nautolu, nau loto pē ke nau mai ke ngaahi tokoni ke nau ala fai. Ko eni ko ʻOku pē muʻa ke u hūfanga atu pē he tapu ʻo siʻono aofaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi hala lotu ʻapi. Ē. ʻOua. Ko e fakamolemole atu pē ʻi he kau mai ʻi tautolu ko ē ʻo fakamatala. ʻI fāmili ko eni, fāmili ʻoku hūfia. ʻIa, ʻi he kau faifekau. Fotofili Namoa, ʻAsika Piutau, Taniela Fangaiʻuiha, Viliami Sau. ʻA ia ʻoku ʻikai ke mau kakato heni. ʻOku mau ʻi heni mo e tamai ʻa e fāmili ʻoku Tangipongi, kia Faleafa. Fakafofongaʻi pē fāmili ʻoku fakataha. Tangataʻeiki faifekau. Maasi kau faifekau. Ko e kulupu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai, ʻikai ko ha siasi. ʻIkai ke pehē ko ha siasi pē taha. ʻIkai kehekehe pē mei he ngaahi funga maka kehekehe. ʻOku aʻu atu e kulupu ko eni, lotu hūfia pē siʻi ngaahi faingataʻaʻia, tolo faingataʻaʻia, tūtaki mai Faleafa. Fakahoko e Faleafa, kau faifekau, taha pē he kau faifekau. Kau fai lotu. ʻOku aʻu atu ki ʻAmelika, ʻAositelēlia, feituʻu kotoa pē, ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e lotu e kau faifekau. ʻE Puleʻi ʻIsi, mau ʻi heni he efiafi ni. Fakataha pē e fāmili ʻoku ʻi ai kiʻi fānau tama pē. Fakaungatāmaki ʻi he ifi. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni he pō ni, ʻoku ne nofo atu ʻi Taranaki he pō ni, teuteu siʻene faʻu fāmili foʻou mahalo. He uike kahaʻu, pe ko, ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e fē. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke sola kiate koe ʻa Teivi. ʻOku tala mai pē hono ʻofa. ʻOku mau ʻi heni ai pea mo e tamai ʻa e fāmili ʻoku. Taha pē mo Faleafa, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē ko eni. Atu pē poupou. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe maʻu. ʻOku hangē ko e fakaʻoa ko e MC. Ko e kiʻi kulupu lotu ia ko eni. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu, ko e lotu pē, hūfaki. Tokoni lahi ʻaupito e kau faifekau ko eni. Ko e tekiteki ki tauʻolunga ko eni, ki ʻofa ko eni. Puleʻi, ola pē ia taha. Ko e loto pē ʻoku fai ʻaki. Tangataʻeiki faifekau, Namoa. Fakahoko atu e ʻofa ʻa e fāmili ʻoku ʻa e kau ifi. Tala mai mo e ʻofa ʻa Teivi, kau ifi. Neongo pē ʻoku ʻikai ke mou lava ange ke u faʻu fāmili foʻou, ʻoku tala mai hono ʻofa. ʻIa, ko ia ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻoku ʻatā pē fāmili ʻokoʻoko, lotu hūfia, kau mai ki ai, taha pē siʻa ngaahi vāsi koula ho loto fale, hoko kia Tamale Faleafa, ʻo Fotofililamua. ʻIkai ke u maʻu ha lea lelei, ʻoku valeʻi pē au he houa ni, fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili ʻokoʻoko. Ko e taimi ko ia e lotu fāmili, taimi 7 pongipongi, 7 māsila. Taimi fakapālangi pē kau faifekau, kamata ai e lotu hūfia. Pea ko e efiafi Falaite, ʻoku ʻi ai e fakamaʻu ʻaukai, efiafi Falaite, he 6, pea he 12, ʻi he hoʻatā Tokonaki. Kapau ʻe toki ʻi ai hano fakaikiiki, tuku muʻa ke mou toki fakahoko mai kia Faleafa. ʻIkai ke fuʻu lava ʻe au fakahoko fale māfana. Mamata atu ki homou ngaahi fofonga. Fai hake ai ʻo fai lotu. Ko e peti sei. Tā mai pē muʻa ki fasi. Hangē ko ia ko e kulupu ko eni ʻoku tokolahi e kau vaʻinga tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku ʻikai pē ngalo ai, ko e fika 10 eni Kolisi ko Tupou. Fika 10 ko ʻapi ko e fika 13. Faleafa. Ka ko ia ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. ʻAtuʻaki pē ia mo e ʻofa ʻa Teivi. Taaʻi mai pē ʻa e fasi ʻa māmani fuli pē. ʻOfa lahi atu. ʻAlo, tauhatohua. Fakamālō atu ki he kau faifekau ʻi he ʻokoʻoko, pea ka tau fakatofua. ʻAmale pea mo e kau lotu hūfia ʻi he ʻokoʻoko, ʻoku ʻofa lahi ko eni ʻoku mou fai, ʻe ʻoua ʻe toki fakakakato ʻe tokoni taipaʻanga ʻo fakakakato atu ʻanai. Ka ko e tālunga fakaʻosi eni. ʻE toki tuku pē ki he kau māmāloa ke nau toki tāpuni ʻa e ifi, kae kole muʻa ʻi he kōmiti lahi ʻa e palesiteni. Kau mai e kōmiti lahi, ʻoku ʻi ai foki ʻa e sekelitali fefine ai mo e kau sekelitali tangata. Ko ia ko Mata mo e kau fefine. Ko ia, ʻe toki ui atu e ngaahi lahi, ngaahi tālunga, no ke fakamāʻopoʻopo. ʻA tau haʻu muʻa ki he tau tālunga fakaʻosi. Ko ia palesiteni, mo ʻene tohi ko ia ʻa Paula ki Filipai, mou taʻemuʻa kimoutolu he ʻofa. Ko ia. Ka ʻoku tau hoko leva ko ha kau tangata lalahi, ko ha kau taki pea moʻoni pē lau ia ʻa e ʻaposetolo. ʻOfa mou taʻemuʻa. Ko ia, neongo e faingataʻa ko eni ʻa e kau ifi ʻa e māmāloa ʻa e Kolisi ko Tupou ʻe teu e fatongia ko eni, ʻoku mau lotu hūfia pē ke maʻu e fakaʻamu he pō ni. Ko e fakaʻamu ia ʻoku lahi. Ka ko e hangē ko e tau feinga ko eni he pō ni ʻe toki fakahā atu e fakaʻamu. Ka ko ia ai, ko e tau fasi minisitā mālōlō. Ko e minisitā mālōlō ko ē. Ko e toki mālōlō mai pē minisitā paʻanga. Ka koeʻuhi ko e tau tālunga eni ʻa e kōmiti lahi. Pea ʻoku ʻikai foki teitei kātaki au ke laka ha kiʻi peka ʻa e tamaiki lalahi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e palōveape ne Tamale naʻa tau ako ʻi Toloa. Ko ʻenau fanga kiʻi tālunga ko eni ui pē ko e huo hokohoka huo. ʻA ia ko ia ko e kiʻi hoka mai pē ʻenau mataʻi huo, ko e fakamatalili mai, ka mautolu ko e kau lalahi. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e longolongo ʻa e lahi. Ko ia. Pea ko e tau fasi tauʻolunga ʻe Peau. Ko e fasi tauʻolunga ko ē, kapau heʻikai ke aʻu ʻetau tālunga ki he fakaʻamu, ʻe heʻikai ke toe tā e fasi fakafonua ia ʻa e kolisi. Ko e ʻuhinga ko ē ʻetau ʻai ko ē ke tā e fasi fakafonua ʻa Peau, ko e ngaahi fakafonua ʻetau meʻa kātoa pē. ʻIkai ko e fakafonua kovi, fakafonua silini lelei. Ko ia. ʻOsi lī he kau ifi ia mo e fānau māmāloa, kuo paʻanga ʻe 10,000. Tuku pē ke u lelea, he ʻoku ou helaʻia ko e muli fakaʻosi pē. ʻIo. Ko e ʻuhinga ke feingaʻi ʻetau ko ia. ʻOsi lava e 10,000 ia e fānau ifi mo e kau ʻofa mai ko eni. Ko ʻetau ʻai ʻe tautolu ʻa e toenga 10,000 ʻe aʻu ki he 20,000. Ko ia. Tā mai leva ʻa e tālunga. ʻOsi ʻi ai ʻetau sila he ʻosi mai he palesiteni mo Mata ʻa ʻetau tekiteki pea ʻoku tuku pē ia he ʻikai ke tala atu ia. Kae tā ʻetau fasi ka tau tuʻu mai ʻo feingaʻi e 10,000 ʻe maʻu. Ko ia. ʻE kau ifi, ʻoku kātoa mai ki hē. ʻE ko e ʻuhinga ʻemau ō mai, ko e ʻuhinga ko e ʻamanaki ko eni ke mou folau atu. Mou mai ʻo. Kalino. ʻIo. ʻOku kole mai kau ifi DJ, ʻoku nau teuteu he ke fai ʻa e tālunga, ʻa e ʻai mai, taaʻi mai fasi fakafonua. Ko ia. Tā e fasi fakafonua, kae teuteu mai tangai fakafonua. Tangai paʻanga. Tangai mataka. ʻE. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau tō uāleti tautolu ia ki he ngaahi meʻa pehē ni, tau tō tangai mataka mai kitautolu. ʻIo. Mata, lava mai ʻo fai ʻetau tālunga. Mālō atu, mālō atu ki he Palesiteni ʻo e Kōmiti Lahi. Mālō atu ki he ʻofa ʻo e Fakamālō atu, Misa Fakamālōlō, ʻe Kapiau mo e Kōmiti Lahi, ko ia. ʻE toki fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻofa ko eni ʻanai, ka ko e tau aʻu mai eni ki he tālunga ko ia ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila ni ʻa ē ʻoku fakahuafa Māmaloa, ko ʻenau tālunga ai. Pea ʻe toki fakamāʻopoʻopo e ngaahi ʻofa, ka ko eni ʻoku teuteu mai ʻa e kau ifi. Hangē ko e lau siʻi fua pē he kau ifi ʻa e ngaahi fakamole lahi, konga lahi, ʻa e fakaafe ko eni, ʻo fakamālō atu ki he Palesiteni pea mo e kōmiti ʻo tataki lelei ʻa e kau ifi ko eni ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e paʻanga lahi ko eni, konga lahi ʻi fai he kau ifi ko eni. Ko e ifi eni ʻa e Kolisi Tutuku. Ko ʻenau tālunga eni. ʻA ia ko e fakamatalaʻi atu, ko ʻetau ngalu tuku eni. Tālunga e fānau ʻanenai. Ko e fakamāʻopoʻopo mai ko eni. ʻA, ʻi toenga. Ko ia kau mamata. Ko e tālunga fakaʻosi eni e fānau ʻi he ʻanenai, ko e tālunga ʻanenai. Ka ko e tau kiʻi toenga eni. ʻE toki ʻi ai e pule ifi ke ne hanga ʻo hoko atu e ngaahi ʻuhinga, fatongia pē poni. Ko e siʻi kole atu ē. Houʻeiki, ko e kau tolu kātoa ʻa e siposi ʻa Tonga. Ko e koloa. Ko e sofa ai. Kole atu ʻa Tangoi ke hanga muʻa ʻo ui kātoa ki he Kātaki kātoa, kau ʻi he māmāloa ko eni, hoki toa fiemaʻu ke mou lava mai ki loto ni. Ko eni ʻoku lava ki toa mo kātaki mau meʻa ʻi ko e pē ki lalo hena ke fai ʻetau lea fakaʻosi. ʻI he fefine ko eni ne fakahoko atu ki tauʻolunga ko ia ʻa e kau ʻi he māmāloa, ko Hesi kātoa, ko e taha pē mēmipa kau ʻi. Ko ia ʻoku ne fakafofonga atu kau ʻi. Fakahoko ʻave ke sitaki. ʻIo, kei fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e kau paʻanga, ʻe faingamālie ko eni ʻe ʻave ia ki he Palesiteni, ʻe fai atu e lea fakamālō kae toki fakakakato ʻa e tau paʻanga pea toki fakahoko atu ʻanai. Mālō Palesiteni. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Lea ko ia, ʻoku mau fanga lea siʻi. Tahi. Mai ka eni tahi valo. ʻE ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu he lea mei muʻa. Tā ke u fai atu e kiʻi fakamālō. Fakafofonga atu ko e Tupou ʻi Aotearoa. Kātoa ʻa e toko 3000. Pea ko e kiʻi maʻimoa eni ʻa e ui ko e Maamaloa. Kole pē ke u kamata atu pē he naʻa nau kole mai ke u fakahoko atu kia kimoutolu e ʻuhinga e fakahingoa. Ko e mau hingoa ko eni ʻoku lēsisita he puleʻanga ko e hā ʻetau hingoa? Tupou College, Aotearoa. Aotearoa Student, eh? Society. Society. Ka ko e mau brand name ʻe taha, ko e Maamaloa. Ko e ʻuhinga ʻo e lea Maamaloa, ko e fakahingoa ia ko hotau ʻuluaki ʻapi ko ē ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻA ia naʻe tuʻu ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi Nukuʻalofa. ʻA ia naʻe tuʻu ʻa Saione kātoa e ʻēlia ko ia. Pea ʻi he kuonga muʻa, ʻuluaki kuonga, naʻe maʻu kātoa pē, naʻe fakakātoa pē ʻe Tupou ʻUluaki mei tahi, sia, ʻo aʻu kātoa ki he feituʻu kātoa mai ko Nuku Sālote he taimi ni mai. Ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa Maamaloa, naʻa mau tui, ko e hingoa ko eni ʻe kakato ki he Tonga kotoa pē, tatau pē ki he siasi. ʻUluaki ako ē naʻe tuʻu ai ko e 156 e Kolisi ko Tupou he taimi ni. 156 ai pē pea mo e Kolisi Tutuku. Ka naʻa mau toki liliu siʻi pē he konga kimui ni mai ʻo lēsisita he puleʻanga ʻo Nuʻusila ni ke hoko ko e society mo hono ngaahi taumuʻa. ʻA ia ko e kuonga foʻou eni, kuonga fakamuimui eni mahalo. Ko e taumuʻa ʻo e fokotuʻu e society ko eni ke fai ai e ngaahi meʻa kātoa pē ko eni ʻoku fai he society kotoa pē ʻi Nuʻusila ʻoku fanongo ai. Ka ʻoku kiʻi unique ʻa e meʻa ko eni mahalo pē. Neongo ʻoku ʻi ai e claim ki he uniqueness ʻi he Kolisi Tutuku kotoa pē. Ko e tuʻu e Kolisi ko Tupou ʻe fakaʻeteʻete pē tafaʻaki e ngaahi siasi. Pea ʻoku mou fakamoʻoni he taimi ni, ka ʻoku lava pē ke tau kiʻi move atu ki tuʻa. ʻOku fuʻu move ʻaupito mamaʻo. Ka tau fai atu e ʻū ngāue ko ē, heʻikai lava ia fai he ʻū siasi, ngaahi fakataputapui foki he ʻū siasi ia. Tautefito ko e ngaahi siasi ʻoku nau loto fakaʻaitoli. ʻIkai fakaʻaitoli, ka meimei fakaʻaitoli mahuʻinga ange ʻa e ʻū fale ia ki he kakai. Ko ia ʻoku tau lotu kātoa, ka ko e fekau heni, malanga kātoa mo kimautolu. Pea ko e Siasi Uēsiliana ʻi muli ni, ʻoku pēseni mahalo ʻe valu. Ko ia luelue pē Kolisi ko Tupou ia ʻi loto mālie feituʻu ko ia he ʻoku ʻi heni e siasi kotoa pē. ʻI he Kolisi ko Tupou, pea ko e fakakaukau mālohi eni ke fokotuʻu e Kolisi Tutuku. Kapau ʻe ʻikai ke pē ko ha meʻa ʻoku tau pehē ʻoku unique e Kolisi ko Tupou. Kapau te tau claim ki he lotu ʻe tala mai ʻe ʻApifoʻou, mau lotu pē mautolu. Kapau ʻe tala mai Tonga High School, pē mau lotu pē, falaiti kotoa pē. Lotu mo e Kolisi Tonga. Kapau te tau sport, sport kātoa pē mo e ʻū ako ko ē. Ka kapau ʻe ʻalu ki he ako fakaʻatamai, ʻe kuonga Kolisi ko Tupou. ʻE tala mai Tonga High ko mautolu, mau sai atu. Pea ʻoku fiu hono kumi pe ko e hā e meʻa te tau unique ai ko ē tautolu. Heʻikai ke ʻi ai haʻatau claim ʻe tautolu ʻoku tau fai e meʻa ko ē ʻoku sai ngata. Ko e tuʻu ko e meʻa fakamotu. ʻOku pehē, ʻoku fai kotoa pē he ʻū ʻapiako kotoa pē. Toki tala mai kiate au he mahalo ko e tama Kolisi Tonga ia. Pe ko e tama Tonga High School, ko e fakaʻeke he mou fai kava. Pe ko e hā e meʻa unique ai Kolisi ko Tupou. Tala mai ʻoku taha pē ko e meʻa pē ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Toketā Molitoni, ko e ʻunga. Ko e ʻuhinga e ʻunga, kapau ʻoku fai ha meʻa, fai ke complete. Neongo ʻene māmālie. Pea ko e misi ko eni, ko e misi fuoloa ʻaupito pē ia. ʻA ia mau fakakaukau, ko e taimi ko eni ʻoku teuteu ke mau motuʻa mautolu. Tānaki mai e ʻū toʻu kotoa pē, toʻu mālō ia ʻe 10 ē ʻi Nuʻusila. Ke tau fai e ngāue ko eni. Ka ʻoku lele mo e fakakaukau, ʻa ia ko e ako mo e miusiki, pea mo e sipoti, naʻe ʻosi ʻi ai pē sipoti ia kimuʻa, mo e miusiki. Mo e ʻū meʻa pē ako feʻunga ko eni mo e community. ʻA ia ʻoku ʻi ai e junior music class ʻoku fai holo. Pea hoko atu pea ko e taumuʻa fakakātoa kapau naʻa mou manatuʻi e AGM ko ē fakaʻosi kimuʻa he lockdown. ʻOku fai e feinga paʻanga holo ke langa hotau senitā. Ke tau lava fai e ʻū meʻa kātoa ko eni ʻoku tau misi ki ai, he ko e natula Nuʻusila ni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku tau fakahū mai e fānau ako mei Tonga he tafaʻaki. Kapau te mou kiʻi ʻāʻā he taimi ni mo kiʻi mamafa e meʻa ko eni immigration ʻa Nuʻusila ni. Fonu e kau ʻĒsia ia. ʻA ia tau fai e meʻa kotoa pē, ko e meʻa pē feinga mai hotau lava mai hotau tamaiki ako ki heni. Ko e meʻa te tau fai ia. ʻA ia ko e fakatokolahi ʻetau tolu. Talamai ʻe he tokoni puleako ʻa Toloa, ʻoku lelei e ako ʻi Toloa ka ko e peseti ʻe 70 ko ē, nautolu ʻoku ʻikai ke sai he ako teu mo tō, ko Toloa pē kuo foʻou tali. Ko e kakai ʻoku tau tāketi ki ai. ʻOku ʻi ai e paʻanga ia ko e tutuku kātoa he ʻū kuonga, ʻoku fakahū ko e tutuku lahi ʻi Tonga, ʻo invest. Ko ia ʻoku fakaako ia ke ko e ʻanautolu tokua ko e tamai lelei ko e tutuku. ʻA ia ko e kiʻi ʻuhinga tonu. ʻA ia ko nautolu te nau pepaki nautolu mo e faʻahinga kau poto pē ha ʻapiako. Ko e kiʻi peseti pē ia ʻe 5 pe 10. Pē fē toenga ko ē. Ko eni fai fakakaukau ko eni. Nautolu ko e poto he miusiki. Ke ʻomai e tamaiki ko e poto he miusiki ʻi Tonga. Mai mo nautolu ʻoku fakatekinikale. Ko ha taha ko e sipoti mo e meʻa kātoa pē feinga mai ʻe tautolu ʻi ha faʻahinga founga pē. ʻOmai nautolu ke ʻomai pē, ke kumi honau mali. Mo nau fakatokolahi ko e tutuku ko eni. Pea ko ʻetau contribution ia ki hotau fonua ʻoku tui ko e hala ʻi Tonga. Ko ia ko e ʻuhinga ʻetau muʻa ko eni, ko e kiʻi feinga paʻanga ko eni, mālō e, ʻa e siʻi fakafekanima pē kau tama ko eni. Ko e ʻai ke mau fononga atu ki Wellington ʻi Siulai, ke nau kau ki he national competition ʻa e ʻū ifi ʻa Nuʻusila ni. ʻI he ʻaho ʻe nima kimuʻa pea koniseti ai pē mo e vahe Wellington ʻi he uike pē ko ia. Ko e ʻuhinga e kiʻi feinga ko eni ke totongi ʻaki nautolu, nau pasi pē. Pea mo ai pē fai koniseti ia. Tokua ko e ʻosi maau ia, mo e ʻosi ʻaupito ko eni e pandemic ko eni e lockdown ko eni ia. Ka tau toki ō mai ʻo tānaki fakaʻosi ʻetau 1 miliona ʻi ʻOkalani ni ke kupu ko ʻetau senitā. Taimi ni ko e, naʻe ngalo ke fakamālō ki he kau trustees ko eni ʻo e, ko e ʻapi motuʻa eni, tuʻu pē he meʻa council. Ka ʻoku nau fakafofongaʻi, nau remind mai kia tautolu ke tau fononga fakataha atu ai pē. Tau ngāue ki he facilities ko eni ki he ako ifi pea mo e fakaako e fānau ko eni iiki. Ka ʻoku leva ke maʻu haʻatau ʻapi. Office space ʻe mahalo ʻe vave taha mai. Pea mo ʻetau senitā. Kapau ʻe tuʻu ia ko e hala ʻi fungani. Tau ʻalu atu tau taimi, sio anga tau tesi he pō ni. Ke tau lava pē ʻo ʻalu ki he race course ʻo tina ai. Manatuʻi naʻe ʻi ai e tina naʻe fai ʻetau koosi. Naʻa tau lotu fakapapau pē he lotu, tau kamata pē lēsoni Tonga. Sio ko ē ko eni tau kiʻi sio, tau kiʻi uaine lelei pē. Next time, tau ō ki he feituʻu ko ena ʻoku pole mai he kolisi ʻoku nau ō inu uaine ai. ʻE fakahā kia nautolu, tau inu vai pē nautolu naʻa nau ō ki he race course. ʻA ia ko e next time ko ia ko e time pē tau. ʻA e fakamālō lahi ko eni ki he toʻu ako Kolisi Muʻa. ʻOku ʻi heni ʻa Mafihiva. Mafihiva, ʻoku ko e pē ʻoku kei head he music kātoa ʻa e Kolisi Tuku. Neongo ʻoku teʻeki ai ke talamai ke. Neongo ʻoku ngali hangē ʻoku ʻikai ke retire, ka ʻoku leva ke fakamāʻopoʻopo. Pea ʻoku ʻi heni Faleafa, Siutaka mo Kula pea mo e Haʻa Matāpule. Fakamālō atu faifekau. Mo kinautolu ʻoku nau lava mai mei he feituʻu mamaʻo atu. ʻOku ʻilo ʻoku ʻi heni e kau fononga mai mei Hamilton. Pea mo e feituʻu kotoa pē fakamālō lahi kia moutolu ʻe ʻomai ʻo mamahiʻi e meʻa ko eni. Ko e misi eni ʻe fai he ʻuhinga ki he taʻu ʻe 200 ko eni kolisi. Kolisi ʻe hoko mai. ʻA ia ʻoku tau kamata ʻi Nuʻusila ni, ʻa ia ko e moto ʻe mo fononga holo ko ē he ʻū kolo, ʻosi mai Christchurch. Ko e tokua ko e hala fungani hake ki he ʻuhinga ʻi he taʻu ʻe 50 ko eni pea 200 ʻe Kolisi. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku manatu atu, ʻofa ke mou maʻu ha Sāpate lelei ʻapongipongi. Tāpuaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga kotoa pē ngāue ko eni, neongo fakahua, ke tauhi ʻetau toʻu tangata mo e hako tupu e fonua kakai Tonga. Ke nau fiefia ʻi māmani ka nau ʻOtua kia Sihova ʻi he kuonga kotoa pē. Leveleva e malanga. Kole fakamolemole atu, ko e moʻoni pē ʻetau lea, ka fai pē ʻe Kolisi ko Tupou ha meʻa, ʻoku ʻai pē ke kaka pē ʻo tuku mai e kolosi pea hilio ʻi ʻolunga. Ko ia ai, fakamālō atu e Kōmiti Tauhi Paʻanga, ka ko e ola ena kuo tuku atu ki he Palesiteni, ʻo fakahoko atu ʻa ʻetau kaveinga e pō ni. Mālō Palesiteni. Fakafetaʻi atu kau Kalisitiane, ko e mou ʻofa e pō ni feʻunga paʻanga ʻe 20,730. Kae fai fakaʻamu pē ke 100,000 ka ko eni kuo tō e ʻofa ʻi māmāloa. Mālō. Kātaki kau ifi ko eni ʻoku kei tuʻu mo ngata ko e meʻa mai ki loto ni. Fai tau fasi tuku ʻana he ʻosi fai kelesi ē. Mālō. Ke fai tau lotu fakaʻosi. ʻEiki, ʻo ʻemau moʻui kotoa ʻi he poʻuli, kae ʻofa ʻaki mai ki he ngāue kuo ʻomai ʻa taku ʻaki ʻe Mafi, Mafi, ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu he mau ikuna ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko ē. Naʻa mau kamata mo e ʻAfiona, pea naʻa mau fakatangi ki hoʻo ʻAfio, ke ke kau mai mo kimautolu. Pea ʻi he mau ikuna, mau tuʻu kotoa pē, hangē ko e lea naʻe fai ʻe Sione, ko e ʻEiki pē. Halaʻatā, ko e kau masiva kimautolu. Ka naʻa ke fakakoloa kimautolu, pea mau ikuna ai ʻa e ngāueʻanga. Ko e silini ē, ko e tānaki ē mo e ʻofa kuo fai ʻe he kakai he efiafi ni. Tuku ke ʻaonga ki he ngāue ʻoku fai ki ai ʻa e fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu mo e palani. ʻEiki, ʻoku ke ʻAfio, faʻa lahi ʻemau taʻetokanga. Ka ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, tāpuakiʻi e ʻofa ke ʻaonga ki he ngāue, pea mau ongoʻi ʻoku ʻulinga holo ʻa e folau, he ko koe ʻoku ke ʻEiki vaka ʻiate kimautolu. Mau ka foki, fakafoki hao kimautolu ki ʻapi. Ko e ʻapongipongi na, mau kau ai mo ʻemau fānau ʻi he fakafetaʻi he kātoanga fakamē ʻo e taʻu ko ē. Pea ʻoku mau lotu, ʻe ʻOtua, hifo mai hoʻo kelesi, ke mau kau fakataha ʻi he hiva, ʻi he lēsoni, ʻi ha meʻa ʻe fai ʻe heʻemau fānau, ʻe langilangiʻia ai homau ʻOtua. Tali ʻa ʻemau lotu. ʻE ke kau mo kimautolu. Mau kole kotoa eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku mo kimautolu he efiafi ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kātaki kau ʻafio mo kātaki meʻa ke ʻolunga mai ʻetau fai stāpu ni, fakamālō mai fai fi. Malimali, malimali, ko liunga nima, liunga nima.